Үмүт үтүө күндү истиҥ иһирэх көрөөччүлэрбит, дьэ бүгүн алтынньы алтыс күнэ. Аан дойдуга страховщик күнүнэн биллэрэбит. Үүммүт күҥҥэ үтүө кэрэ үс бүк эбилиннин, саҥа күҥҥэ санаа хоту сыал сорук ситтин диэн тураммыт биһиги биллэн турар бу үтүө сарда бары бииргэ буоларбыттан олуһун диэн дьоллонобут, үөрэ-көтө уһуктабыт. Сахабыт сиригэр өссө биир элбэҕэр эрэннэрэр саҥа күн үүннэ. Бу күҥҥэ этэргалы бары тиллэн, турунан туран үлэлээн, хамсаан, үөрэниҥ, сырдыкка кэрэҕэ дьулуһун диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр этэбит онно баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу 2 час кэриҥэ биһи эһигини кытта бииргэ буолуохпут, оттон туһалаах сүбэлэри, амалары, оннотон интириэһинэй ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Онон биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Оннотон номнуо күн бэҕэһээ дойдубутугар хаар түстэ, маҥнайгы хаар. Бу ньине атын улуустарга түспүтэ буоллаҕына, киин куораппытыгар дьэ түстэ, суолга халтаран, күндү көрөөччүлэрбит сатыы сылдьааччылар, суоппардар үспүк болҕомтолоох буолун, өскө массыынаҕыт көлүөһэтин уларыта илик буоллаххытына кыһыҥҥыга дии, мэһэнаабар олорбот ордук уруулга. Онон көрөөрүҥ уонна болҕомтолоох, сэрэхтээх буоларгытыгар биһиги биллэн турар ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр, оттон салгыы дьэ бу күн халааммыт туруга хайдах буоларын сиһилии билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бу сарсыарда 6 чааска 5 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 5 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 6 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга 4 градус тымныы, күнүһүн 4 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 3 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 4 градус тымныы, күнүһүн 6 градус сылаас. Халаман Игир улуустарга 8 градус тымныы, күнүһүн 4 градуска диэри сылыйыа. Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 16 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы, хотугулар арҕаа улуустарга 8, күнүһүн 3 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы этэ, салгын баттаһана 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секундаҕа 50 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куоракка 1-3 градус сылаас буолуо. Дьэ, күммүт дьылбыт туруга ити курдук. Өссө төгүл сэрэхтээх буолун диэн биһиги баһаалыста көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Уонна билигин ити суоппардар бары тохтооннор диэххэ дии. Уопсастыбаннай транспорга киһи элбэх буолар, бэлиэр такси суох буолар. Онон үлэҕэ, үөрэххэ хойутаабат гына эрдэ дьиэҕиттэн тахсыҥ. Тахсаары сылдьан саҥа күннүүн арахсыаххытын баҕарбаккытын билэбит. Маныаха биһиги сыһыарыыбыт баар сыһыарыыны көрө-көрө этэргыл истиста барыахытын сөп диэн. Оннук курдук. НВК диэн сыһыары Play Market апсур. Күндү көрөөччүлэр, оннуттан салгыы дьэ бу республикабытыгар туох сүрүн холун баарын халгыы биир тилээхтэрбиттэн истиэххэ. Үтүө сарсырданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха сиригэр уунан таһаҕаһы тиэйии түмүктүүр түһүмэххэ тиийдэ. Бүгүҥҥү күн туругунан суудуналарга уопсайа 1 мөлүйүөн 200-тэн тахса тыһыынча тонна таһаҕаһы тиэйбиттэр. Мантан 1 мөлүйүөн 104-тэн тахса тыһыынча тоннатын миэстэтигэр тиксэрбиттэр. Ол эбэтэр былаан 69 бырыһыанын толорбуттар. Күн-дьыл ыраатан хоту улуустарга таһаҕаһы тиксэрии болҕомто киинигэр диэн навигация боппуруоһугар анаммыт мунньахха бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников иһитиннэрдэ. Арктика улуустарыгар күн бүгүн 307 тыһыынчаттан тахса тоннаны миэстэтигэр тиэйэн илдьэн сүөкээтилэр. Ол эбэтэр былаан 85 бырыһыана туолла. Лаптевтар муораларын эҥэр муус норматтан 10-15 хонук хойутаан тутуһуо диэн транспорт министрэ Владимир Сивцев сабаҕалыыр. Онон алтынньы 15 күнүгэр диэри уунан сырыыны көҥүллээн диэн ис хоһоонноох суругу дойду транспортка министерствотыгар ыыттылар. Дьокуускай пуордугар ыам ыйыттан саҕаламмыт көтөр балаһа өрөмүөнэ түмүктэнэн сөмөлүөт түһэригэр көтөрүгэр көҥүлү ыллылар. Сайын устата саҕаланан барбыт, салҕанан барбыт өрөмүөн кэмигэр балаһа устатын 3600 метрэҕэ диэри уһатан биэрдилэр. Эбии уоту күүһү холбооттулар, анал бэлиэлэри балаһаҕа уруһуйдаан түһэрдилэр. Онон киин куорат пуордугар кэтит фюзеляжтаах улахан көтөр ааллар түһэр буолуохтара. Маны сэргэ Бүлүү аэропордун саҥардыы эмиэ түмүктэннэ. Ыытыллыбыт үлэ сөптөөх ирдэбилгэ нуормаҕа эппиэттиир диэн түмүгү алтынньы 4 күнүгэр таһаарбыттар. Порка хонтуруоллуур аһардар пууну, насос станциятын, ыскылааты, көрүүчэйи харайар сарайы саҥаттан туппуттар, ону сэргэ анал техника айанныыр суолун саҥардыбыттар. Бу үлэни регион иһигэр баар аэропортар сайдыылара диэн федеральнай бырайыак көмөтүнэн ыыттылар. Эдьигээҥҥэ Эйгэ этнокультурнай киин дьиэтин ахсынньыга тутан бүтэриэхтэрэ. 1600 квадратнай миэтэрэлээх эбийиэги республикатааҕы инвестиция программатын үбүнэн ситэрэллэр. Тутуу материала миэстэтигэр барыта тиэллэн кэлбитэ, билигин дьиэ ис өттүгэр ититии систиэмэтин тарда сылдьаллар, итиэннэ тас өттүн бүрүйэллэрэ, дьон хаамар тротуарын тэлгииллэрэ хаалла. Бу үлэҕэ уопсайа 36 киһи түбүгүрэр. Икки этээстээх киин Саалатыгар 200-тэн тахса көрөөччү олорор миэстэлээх, тыаһы-ууһу устар анал студиялаах, бильярдтыыр итиэннэ сиэри-туому ыытар анал хостоох. Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын айар коллектива алтынньы 6-7 күннэригэр көрөөччүлэргэ «Подвиг» диэн Екатерина Тайшина туруорбут балетын көрдөрүөхтэрэ. Туруорууга биир сүрүн герой буолбакка, хас даҕаны артыыс сүрүн оруолу толоруохтара. Балекка Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр сэриилэспит биэс хорсун санаалаах саха буойуттарын туһунан ойууланар. Маны сэргэ балет кэмигэр анал видео-материалы көрдөрөн, айымньы ис хоһоонун арыйарга туһаныахтара. Мин снайпер Алексей толоробун. Уруккута мин бэйэм дэриэбинэтэ сылдьар булчуппун. Онно бу туохха историяҕа мин мин визави эмиэ снайпер фашист буолар. Кинини кытта биһи туохпут именно биһи бойбут бойбутун көрдөрөбүт. Биһи кинини кытта уже хаста ыйы быһа бэйэбитигэр маннык охотились. Онно наконец биһи утарсы көрүстэхпит дии. Онно мин кинини өлөрөбүн, но иһин бир кэннибиттэн кэлэн фашистар мин өлөрөллөр. Бу чааска сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Өссө элбэх сонун НВК телеграм-ханаалыгар бар, киирэн сурутуҥ, биһини тэбииргэ булунна, сыһырыбытыгар эмиэ сонуннары дөрүҥ-дөрүҥнүк таһаарабыт. Онтон биһи салгыы барабыт, билигин дьэ элбэх киһи күүтэр-көһүтэр рубриката, сулустар дьэ бүгүн тугу кэпсииллэр эбитий, салгыы болҕойон истиэҕин. Хой, бу күн соһуччу түгэннэри бэлэхтиэн сөп. Араас уларыйыыларга бэлэм буол. Киэһээҕин күннээҕи түбүктэн сынньанан, доҕотторгун кытары көрсүһүүгэ үтүө сынньалаҥҥа анаа. Оҕус, сарсыардаттан бары уустук соруктарга түһүнэргэ күһэлин. Саҥа дьыалаҕа ылсыы ситиһиилээх буолуоҕа. Тус бэйэҕин сайыннарар араас тэрээһиннэргэ сылдьан дуоһуйуу итиэннэ саҥа иэйии ылыаххын сөп. Игирэлэр, бэйэҥ иннигэр үрдүк сыал-сорук туруорунартан толлума, Бу күн бары харгыстары холкутук туоруоҥ, тапталлааххын кытары истиҥ күнү атаарарга кэрэ күн, бэйэ-бэйэҕитин үөрдүөххүт. Араак, бу күн туһалаах билсиһии олохтуоххун сөп. Тустаах дьону кытары урбаан, атыы-тутуу өттүгэр алтыһарга анаммыт курдук күн. Бэйэҕэ туох эмэ саҥаны, сонуну атыылаһарга эмиэ табыгастаах күн үүммүт. Хахай, Сарсыардаттан туох эмэ табыллыбат түгэнигэр санааҕын түһэримэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Бу күннэргэ саҕалаабыт соруктаргын үмүрүтэн, инники сынньалаҥы толкуйдуургар үчүгэй күн. Кыыс, урут саҕалаабыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдэргэр, итиэннэ бэйэҕин эбэтэр чугас дьоҥҥун долгутар кыһалҕаны быһаараргар тоҕоостоох күн үүммүт. Дьиэҕэ-уокка туһалаах мал-сал атыылаһарга үчүгэй күн. Ыйааһын. Бары туһааннаах дьыалаларгын бу күн аһарбаккаҕын оҥороруҥ ордук. Дьиэни-уоту, сири кытары ситимнээх дьыалаҕа табыллыы күүтэр. Тус олоҕуҥ үчүгэй өттүгэр уларыйыыһы. Скорпион. Барыта уурбут-туппут курдук буолуо суоҕа. Ол эрээри дьаныардаах санааҕынан бары харгыстары аһарыаҥ. Аттыгар чугас дьонуҥ, биир идэлээхтэриҥ бааллара, үтүө сүбэлэрэ күүс-сэниэ эбиэҕэ. Охчут, дьиэ-уот үлэтиттэн соло булуо суох курдуккун. Арай киэһээҕин доҕотторгун кытары атаарыҥ сэргэхситиэҕэ. Онон үтүө сынньалаҥҥа сүрэҕин сөбүлүүр дьарыгар бириэмэтэ аттарына сатаа. Чубуку, сарсыардаттан күҥҥүн сөпкө дьаһаннаххына элбэҕи оҥоруоҥ. Бу күн сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан, хааман, санааҕын сааһыланарыҥ, искиттэн хомулларыҥ туһалаах буолуоҕа диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн, Бу күн тулалыыр дьону кытары биир тылы буларыҥ уустуктардаах. Ол эрээри барытыгар холкуту сыһыаннастаххына иирсээҥҥэ киирэн биэриэҥ суоҕа. Сүрүн болҕомтоҕун дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Балыктар, халлааҥҥа көтө сылдьыбакка буола турар быһыыны-майгыны баарынан көрөрүҥ ордук. Ис туругун бу күн туох быһаарыыны ылыахтааххын этиэҕэ. Киэһээтин инникини былаанныырга, саҥа соруктары туруорунарга табыгастаах кэм. Тэттик оннорбутун эһиэхэ кэпсиибит. Күндү доҕоттор, киһи сааһа көннөрү сыыппыра эрэ диэн этиини 104 саастаах Чикаго олохтооҕо бигэргэтэр. Кини 4100 метр үрдүктэн парашютунан ыстанан рекорд кинигэтигэр киирдэ. Аҕам саастаах хаһыс да ыстаныы тэрээри бу сырыыга бэйэтэ самолеттан бастакы ыстаммыт. Бу ньина киинэн ньэн кэбиһэрэ буоллахтарына. Салгыҥҥа 7 мүнүүтэ көтөн сири этэҥҥэ булбуттар. Урукку рекорду 103 саастаах Рут Ларсон олохтообут эбит буоллаҕына, билигин бу рекорду хат көрөн Чикагоҕа олохтооҕор биэриэхтэрэ. 104 саастаах парашютан ыстаммыт. Дьэ, дьэ, дьэ. Орох дьоннор оттон били куттаналлар игин дьүүһэттэн ону бағар кини туох булла бу олорор олохпор ламаны хайаан да барыбылыахтаахпын диэн сыалһарып турорум да боло. Онтон биһиги салгыы барабыт Японияҕа бөрө роботтар куораты тыатааҕылартан харыстыыр оҥорбуттар. Оннотон өссө 2 хүрбэ сыллаахха маннык ньыманан ферманы көмүскүүр буоллахтарына билигин куораты харыстыыр сыаллаах тутталлар эбит. Оннотон бу тыатааҕылар кэлиҥҥи кэмҥэ дьоҥҥо түһэллэрэ сылтан сылайы элбээн иһэр эбит. Ол сылтан маннык оҥорон таҥан таһарбыттар. Интэриэһинэй дьаттан кыдьык Ойуурга алҕас көрсөххө киһи хүрэ тохтоо курдук. Аа, ну курдук. Ото бу киһиэхэ куттала хоох буллаҕа дебут та ди. Куттала хоох эрэринтэн билбэккэ көрдөххүнэ олох. Оннук э. Техника хайдара дьэ киһини соһутар. Онтон Японияға күні доҕоттор 4 метрлээх трансформер оҥорбуттар. Дьэ уолаттар билэ баҕарар трансформердар олоххо киирбит. Киинэҕэ араас туохтарга көрөр трансформеры биһи аны көрүөхпүтүн сөп. Бу Архан диэн ааттаах трансформер кабинетыгар монитордаах, камералаах, икки эрэһиимнээх үлэлиир, робот да буолар кыахтаах уонна тимир көлөҕө кубулуйан 10 километр час түргэннээх айанныыр эбит. Сыаната Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. 295 миллион солкуобай. Ким ылыан баҕарарый? Ата биһалгы барабыт, оттон бу офиска анаан үлэлиир дьоҥҥо дьэ интэриэһинэй солуннаах тиийэн кэллибит. Офиска дьэ бу холобура эбиэттиир кэмҥэр киһи хадыр утуйан ылыан баҕарар дии. Аха, нуктаан ылыан баҕарар. Дьэ онно анаан утуйарга дьэ сыттыга айан таһарбыттар дьэ бу офиска анаан. Хэп, кини көмөтүнэн олорон эрэ утуйуохха сөп эбит. Дьэ оннуттан туттубут дьон олус табыгыстааҕын бэлиэтээбиттэр. Билигин инник баара буоллар аргаана манна. Манна картак нуктаан ылыах Угуйук кэмигэр дии. Анятен биллэн турар. Угуйук кэмигэр биһиги көрөччүлэрбитигэр өссө тугу кэпсиибитий диэн элбэҕи көрөбүт. WhatsApp ытаргытын эмиэ көрөбүт. Онай онно ааҕабыт. Сырдык санаарыллаатын бу түһэссардан баргытын уруйдуубут айхаллыыбыт саҥа күн биэригэ. Төгүнү көрөччүлэр биһиги салгыы барабыт, бу дьэ өрөбүллэрбит тиигинэн кэллилэр, оннотон киһи бу күнүн турумнууругар, былаанныырыгар дьэ халлаан туругуттан тутулуктаах буолар. Онон бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга дьэ хайдах буоларын тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сарданан телевизоры көрөччүлэр. Бастан туран дьөһөгөй айыы сылынан уонна Хомпоруун Хотой ыйынан эҕэрдэ буоллун. Алтынньы ый кыстык бастакы ыйа буолар. Онон алтынньыбы хайдах буолуой? Ый бастакы дэкээдэтэ үгүс киин улуустарга хаһыаттаах, ардахтаах буолуоҕа. Бүлүү эҥэр бастакы 10 күҥҥэ син сөҥүүлээх, иккис дэкээдэ хааттаах буолуоҕа. Соҕуруулар хаалустарга бастакы дэкээдэ урукку сылларга тэҥнээтэххэ балай да сылаас буолара сабаҕаланар. Онон булуустарга эмиэ былырыыҥҥы курдук идэһэ өлүүтэ муҥхалааһын олох хойут буолсу. Ол оннугар сүөһү хойутаан хотонугар киирэн тыа дьонугар биир чэпчэтии буолсу. Быйыл алтынньы ыйга хотугу улуустарга хаар олох кэмчи буолсу. Өймөкөөҥҥө хаар олох суоҕун кэриэтэ. Ол оннугар элбэх күннээх күн буолуоҕа. Халабаан дигиир эҥэр улуустарга өтөрүнэн кэлбэтэх алтынньы бэлиэтэниэҕэ. Ол курдук сөҥүү олох суох курдук. Ый иккис, үһүс декадаларыгар ыраас күн элбэх буолар. Онон балыктыырга, бултуурга халлаан туран биэрсиэ. Билигин алтынньы ый сэттэ күнүттэн алтынньы ый 12 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу субуота өрөгө түүҥҥү өттүгэр 2 градус тымныы, 1 градус сылаас, онтон күнүһүн 3 уонна 4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 5-6 градус эмиэ сылаас буолуоҕа. Аны өрөбүл күҥҥэ сүрдээх улахан эмиэ тыал түһээри турар, ол сөкүүндэҕэ 10-12 миэтэрэлээх тыал. Ол кэнниттэн оптуорунньук сэрэдэ чэппиэр күннэргэ эмиэ күн аайы 12-13 миэтэрэлээх сөкүүндэҕэ улахан тыаллар түһэллэрэ күүтүллэр. Уонна өрөбүл күн хаардаах ардах, бэниэнньиккэ ардах, онтон сэрэдэ чэппиэр күн ардах. Бу күммүт-дьылбыт уларыйыытын бэлиэтигэр ити сүрдээх улахан тыаллар түһэллэр. Ол кэнниттэн тыал түспүтүн кэнниттэн сылаас циклон сабарыйан, сылыйан барыаҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга түүнүн 1-3 градус сылаас, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-5 градус сылаас, күнүһүн 9-8 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьэ уонна бу өрөбүлгэ бэньиэнньикки сөкүүндэҕэ 10 миэтэрэлээх тыал түһүөҕэ, ону таһынан оптуорунньук сэрэдэ күннэргэ өссө манна күүстээх тыал түһэрэ сабаҕаланар. Ол курдук сөкүүндэҕэ 12-14 миэтэрэ. Ити барыта этэрим курдук сылаас циклон кэлиитинэн уонна тымныы салгын охсуһуутунан сибээстээн бу күннэргэ күүстээх тыаллар туруохтара. Уонна субуота күн, ону таһынан сэргэ күн ардахтаах буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалуустарбытыгар. Соҕуруулар хаалуустарбытыгар эмиэ бу субуота арылга түүҥҥү өттүгэр 3-5 градус сылаас, күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-9 градус сылаас, күнүһүн 9-14 градуска тиийэ сылыйар. Онон дьэ бу соҕуруулар хаалуустарга билигин республикада саамай сылаас күннэр тураллар, туруохтара даҕаны. Уол да буоллар билигин ити сылаастан охсубутунан субугатар үлгэми күүстээх тыал, сөкүүндэ 11-13 метрэлээх. Ону таһынан сэрэдэ уонна чэппиэр күн күүстээх тыал түһэр, манна 11-13 метрэҕэ тиийэ күүстээх тыаллар. Уонна бэнидиэнньик, оптуорунньук, сэрэдэ күннэргэ ардыаҕа. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу саамай тымныы полюс буолар. Манна тымныыбыт биллэн барар. Ол курдук субуота өрөбүл түүнүн 6-12 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 13-14 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градуска тиийэ эмиэ тымныйар. Сөҥүүтэ суох. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ манна тымныы. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнү манна 3-7 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 0-1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн манна түүнүн түүет 5 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 2-3 градус эмиэ тымныы буолар. Уонна Дьааҥы улуустарга сөҥүүтэ суох буолар. Аны Халыма Индигир улуустарга. Халыма Индигир улуустарга эмиэ түүҥҥү өттүгэр субуотарга түүө 3 градус тымныы буолар. Күнүһүн 0-1 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күннэргэ манна 14-15 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 8-11 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу Халыма Индигир улуустарга субуотаҕар ылга хаар, ону таһынан бэнньиини күннэргэ эмиэ быстах хаардаах буолуоҕа. Дьэ, аны Арҕаа Арктика улууһугар. Арҕаа Арктика улуустарга эмиэ манна тымныйда. Ол курдук түүнүн 2-4 градус тымныы, субуотарабыт күн, оттон күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр түүн 5 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус эмиэ тымныы буолар. Дьэ уонна бу сэрэдэ күнүҥҥэ манна үрдэ улахан буурҕа түһэр. Ол курдук сөкүүндэ 16-18 метрга тиийэ буурҕа түһэр. Уонна бэдиэнньик күн манна хаардаах буолуоҕа. Дьону күммүтүгэр былаана эстиилэргэ бу алтынньы ыйга ама курдуктар уонна үчүгэй да буолуоҕа. Тоҕо диэтэхэ бу уонна бу алтынньы ыйга улахан эстии суох курдук прогноз көрдөрөр. Уонна билигин холобура бу алтынньы ый сэттэ күнүттэн 12 күннэригэр дылы эмиэ улахан куһаҕан эстиилэр суохтар. 2 баллаах диэн 2 балл диэн кыра буолар. Онон бу алтынньы ый сэттэ күнүттэн 12 күннэригэр саамай үчүгэй күннэр буолаллар. Онон үлэлииргэ, хамсыырга, барарга-кэлэргэ, айанныырга саамай үчүгэй кэмнэр буолаллар. Түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, талааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, санныгар саргылаах, түөһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах хорсун сүрэхтээх, хомпоруун хотойуу бэттэх көрөн мичиггин туску күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн ыйтан ыйааххытын ыһыктыман чэгиэн буолун чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску! Күндү көрөөччүлэрбит, дьэттон бүтүн Арасыйа үрдүнэн биллэриллибит уһуйааччы сылыгар анаан Бүлүү улууһугар быстала суох дьэ араас хабааннаах тэрээһиннэр буола тураллар. Дьэ, онтон биирдэстэрэ бу Чинэкэ нэһилиэгэр буолан ааста. Кинигэ дьоруойдарынан өр сылларга үөрэҕири эйгэтигэр үлэлээбит кэргэннии Софья Василий Самонов сырдык кэриэстэригэр ананна. Салгыы көрөххө. Кинигэ тахсыыта олоххо биирдэ көстөр эриэккэс түгэн буолар. Онтон үтүө киһи аатын кинигэҕэ тиһэн, үйэтитэн, кэлэр кэнчээри ыччакка хаалларар бу туохха да тэҥнэммэт сүҥкэн кылаат. Ол курдук Бүлүү улууһун, Чинэкэ нэһилиэгин үөрэҕириитигэр сүҥкэн кылааттарын киллэрбит, элбэх көлүөнэ оҕону билиигэ, сырдыкка кынаттаабыт учууталлар Софья, Василий Самсоновтар сырдык ааттарын үйэтитэн, Сырдыкка, билиигэ, кэрэҕэ диэн ааттаах кинигэ презентацията биир үөлээннээхтэрин, үөрэнээччилэрин, нэһилиэк олохтоохторун толору саалаҕа муста. Софья Федоровна уонна Василий Алексеевич бу биһиги оскуолабытыгар, бу биһиги нэһилиэкпитигэр, Чиникэҕэ биһиги оскуолабытыгар өр сылларга үлэлээн-хамсаан ааспыт дьоннор буолаллар. Онуттан биир бэлиэ түгэнинэн буолар бу быйылгы сылга бу педагог уонна наставник сылыгар уонна бу учутал күнэ күнүн чугаһыгар эмиэ бу кинигэ сүрэхтэммитэ сүрдээх биһирэбиллээх уонна кэрэхсэбиллээх диэн сыаналыыбыт. Самсоновтар дьиэ кэргэттэрэ үөрэҕирии эйгэтигэр саҥа кэлэн үлэлиир эдэркээн учууталларга уһуйааччы быһыытынан элбэх көмөнү, итиэннэ сыраларын уурбуттара. Кинилэр киһилии сыһыаннарын элбэх бииргэ үлэлээн алтыһан ааспыт дьонноро истиҥник ахталлар. Мин 83 сыллаахха Чинэкэ орто оскуолатыгар учууталынан кэлбитим, музыка учууталынан. Ол кэмнэрбин наһаа күндүтүк саныыбын. Виктор Николаевич Яковлев салайааччылаах оскуолаҕа олох дьиэм курдук киирэн кэлбитим, наһаа үчүгэй учууталлары кытары үлэлээбитим. Куруук ахтабын, саныыбын. Онон бу Василий Алексеевич Күүлэттэн төрүттээх, мин эмиэ дойдум үгүлээк буолан дьэ биһи Күүлэттэр диэн миигин балты курдук бу билигин санаатахпына араҥаччылыы, арчылыы үлэлиир кэммэр олох харыстыы сылдьар, сылдьар сүбэлиир этэ. Оттон Софья Федоровна буолла воспитательный завуч буолааччы. Сырдыкка, билиигэ, кэрэҕэ диэн ааттаммыт кинигэ биир сүрүн кистэлэҥинэн бу үс тыл бастакы буукубалара Суоппуйалаах Баһылай кыргыттара диэн буоларын Самсоновтар күҥҥэ көрбүт үс кэрэчээн кыргыттара эттилэр. Кинилэр ийэлээх аҕаларын ааттарын ааттатан, кинигэ бэчээттэтэн таһааран, биир дойдулаахтарыгар бэлэх ууммуттарыттан олуһун үөрэллэр. Манна биһи буоллаҕына ийэбит Софья Федоровна Василий Алексеевич туһунан 2001 сылга «Прерванный урок» диэн ааттаах кинигэ таһаарбыта. Ол кинигэтин эмиэ манна киллэрдибит. Уонна буоллаҕына биһи холобура ийэлээх аҕабыт учуутал эрэ курдук буолбакка бэйэлэрэ творческай дьоннор этэ. Ол иһин буоллаҕына холобура аҕабыт ыыппыт биэчэрдэрин сценарийа, уруу түһүлгэтин ыыппыт эмиэ сценарийдара. Холобура ийэбит начальный класс учуутала буоларын быһыытынан кини семьяҕа оҕо иититигэр эмиэ олох улахан бириэмэтин биэрэр этэ, суолталыыр этэ, кыргыттары иитиигэ, уолаттары иитиигэ, ол онно эмиэ анаан ыыппыт кылаас чаастарын былааннара эмиэ киирдилэр. Үтүө киһи аата үс үйэ тухары умнуллубат диэн уос номоҕо баар. Киһини киһи үйэтитэр, дьон саныырын тухары киһи аата сүппэт. Дьоҥҥо-сэргэҕэ холобур буолар олоҕу олорбут Софья Федоровна уонна Василий Алексеевич Самсоновтар ааттара көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ахтылла туруо. Саҥа күҥҥэ анаан Бүлүүттэн Диана Алексеева, Алексей Захаров. Учуутал онно уһуйааччы сылын иитинэн оҕо хамсааһынын эйгэтигэр үгүс үлэлэр ыытыллаллар. Ол курдук бу күннэргэ Саха сирин үөрэнээччилэрэ Бурятия Республикатыгар доҕордоһуу ситими олохтуур айантан кэллилэр. Сиһилии Тататаҕа биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Инники көлүөнэни иитиигэ кэлэр солбугу бэлэмнээһиҥҥэ оҕо тэрилтэтин оруола сүҥкэн. Киэҥ сиринэн сылдьан биир саастаахтарын кытта алтыһан, оҕо сайдар, билиитэ, көрүүтэ кэҥиир диэн санааттан тэриллибит айаҥҥа республика үс улууһун үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Бырайыак оттон иитэр-үөрэтэр суолтата олус улахан. Эдэр үүнэр көлүөнэҕэ төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрэргэ, кини норуоттарын культуратын билэргэ, оҕо тэрилтэлэрин сайдан үлэлээн кэлбит историяларын билэргэ, оҕо бэйэ-бэйэтин кытта алтыһарыгар аналлаах уонна оҕо хас биирдии үөрэнээччи билиитин хаҥатарга аналлаах бырайыак буолар. Ыалдьытымсах бүрээт омук бэрт сэргэх көрсүһүүлэри бэлэмнээбит. Норуот олоҕун-дьаһаҕын, култууратын киэҥник сырдаппыттарын, үгүс кэрэ-бэлиэ сирдэринэн күүлэйдэппиттэрин, биир саастыылаахтарын кытта ирэ-хоро кэпсэппиттэрин оҕолор астына бэлиэтииллэр. Чита куоратын төрдүн тоҕус нүөмэрдээх оскуолатыгар тиийэммит, ахсыс кылаас оҕолорун кытта профориентация тренингар кытынныбыт. Уонна декабристар уонна кыраайы үөрэтэр музейдары сэҥээрэн сырыттыбыт. Наһаа үчүгэйдик барытын кэпсээтилэр. Спящий лев диэн хайаҕа тахсыбыппыт. Онно ойуурдары, хайалары уонна Сэлэҥэ диэн өрүһү көрбүппүт. Буряттар культураларын көрбүппүт, кинилэр биһиэхэ ырыалаан иһитиннэрбиттэрэ, чэйинэн, халванан уонна лэпиэскэнэн күндүлээбиттэрэ. Национальнай таҥастарын кэтэн көрбүппүт уонна кинилэри кытта тэҥҥэ үҥкүүлэспиппит. Саха Республикатын государственноһын күнүгэр Ойуунускайга аналлаах хоһоону Бурятия куоратыгар аахпыппын киэн туттабын. Бу активист, үчүгэй үөрэхтээх оҕолорбутун өссө сайдалларыгар, элбэҕи билэллэригэр туһалаах диэн төрөппүттэр өйөөн ыыппыттарыгар, үбүлээбиттэригэр, биһиги барыыбытын-кэлиибитин хааччыйбыт улустааҕы үөрэхпит салалтатын үлэһиттэригэр, бары уопардарбытыгар улаханнык махтанабыт. Уонна оттон инникитин даҕаны маннык бырайыактарга оҕолорбутун кытыннара, сайыннара туруоххайыҥ. Маннык тэрээһиннэр оҕолору үтүө санаалаах, доҕордуу сыһыаннаах, инникигэ эрэллээх, саҥа үйэ ыччатын олоххо бэлэмнээх буоларга иитэллэр. Вера Матвеева, Саҥа күн, Таатта. Дьэ, номнуо биһиэхэ эҕэрдэ кэлэн сытар, маны биһиги ааҕан иһитиннэрэбит. Үөһэттэн көтөр хотойдордоох, Өлүөнэ очуостардаах киэҥ халыҥ Хаҥалас Күөрдэм сэлиэнньэтин олохтооҕун Николай Николаевич Гермогеновы күн сирин көрбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Дьокуускайтан Азалия Алексеевна, онно махтал тапталлаах үлэһиттэргэ диэн эҕэрдэ ыыппыттар, оннуттан эҕэрдэҕинэн Дорооболорун эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Дьокуускай куораттааҕы үһүс нүөмэрдээх балыыһаҕа дьаҥтан утары уопсайа хүрбэ 4 тыһыынча быһыы дозата кэлбититтэн 14 тыһыынчатын номнуо дьоҥҥо туруордулар. Балыыһаҕа иһитиннэрбиттэринэн быһыыны ылааччыларга Ультрикс Савигрипп диэн дойдуга оҥоһуллубут вакцинаны биэрдилэр. Быһыыны ылан доруобуйаларын бөҕөргөтүөн баҕалаахтары үлэ күнүгэр сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыска диэри 414 нүөмэрдээх хоско кэтэһэллэр. Ультриксы биһиги доруобуйалара мөлтөх, кырдьаҕас, хроническай ыарыылаах, беременнай дьоҥҥо туруорабыт. Поликлиникаҕа Табага, Хатаас балыыһалара прикрепленныйдар. Прививочный кабинетка в среднем 6-7 киһи кэлэн ылар. Биһиэхэ өссө прививочный бригада бар. Участковый медсестралар манна сатаан кэлбэт лежачий пациеннарга надобу баран прививка туруораллар. Кыстыкка киирии кэмигэр уоттан-күөстэн сэрэтэр, өйдөтөр үлэ күүһүрэр. Баһаары утары сулууспа салайааччыта Хатастааҕы баһаарынай чаас үлэһитинээн Федоровтарга сырыттылар. Биэс оҕолоох ыалга автономнай тэрили дьиэ эркинигэр босхо ииллилэр. Федоровтар мэндиэмэннээх улахан дьиэлээхтэр, халлаан сылааһыгар электрическэй оһоҕунан сылыталлар. Кыһын эбии маһынан оттоллор. Ити иһин баһаары биллэрэр дьоҕус тэрил холботоллоро тоҕоостоох. Уопсайынан республика үрдүнэн туһааннаах үлэһиттэр 5 тыһыынчаттан тахса итинник аппараты анал акция иитинэн туруордулар. Думаю, пожарный извещательтан ураты рысы модуллаах эми извещателлер бааллар. Оннуктары биһи холоро госпрограмма иһинэн эми элбэх оҕолоох ыалларга администрация түлэлээн эми туруорабыт. Үс тыһыынчаттан таххан уже биһи туруордубут. Адресы модуллаах теме боллааны үлете эми маннык простой извещатель курдук үлэлиир. Но ол гынан баран туохха телефоҥҥа холор хаһаайыҥҥа да буоллун холобура сосед кардаганы холобура туох келер, сигнал келер, сообщение келер. Горнай улууһун Лука Харитонов аатынан Маҕарас орто оскуолатыгар үөрэх сүрүн чааһын таһынан оҕону кыра сааһыттан үлэ сатабылыгар уһуйаллар. 2005 сыллаахтан агро хайысхаланан ынах сүөһүнү сылгыны туталлар, оҕуруот аһын хото олордоллор. Оҕо сатабыллаах хаһаайын буола үүнэригэр оскуола аграрнай хайысхалаах үлэтэ улахан төһүү күүс буолар. Сыллата оҕолор тобулан таһаарбыт саҥа сүүрээннэринэн араас бырайыактары олоххо киллэрэллэр. Быйыл иһэр ууну ыраастыыр оборудованиены ылынан үлэлэтэн эрэллэр. 500 миллилитрдаах 1 уонна 19 литрэлээх иһиттэргэ ыраас иһэр ууну кутан оскуола иһигэр нэһилиэнньэҕэ тарҕаталлар. Билигин оҕолор ортолоругар иһэр уу эмблемэтин уонна этикеткэтин оҥорууга күрэх биллэрбиттэр. Орто көлбүтүн эбээбитигэр водобоспут тиэйэн ылар уонна бу 2 тонналаах цистернаҕа кутар уонна очисткаҕа ааһар үс ступеннаах уонна бу 1 тонналаах цистернаҕа түһэр. Ол кэннэ бытыылкаҕа ыраас ууга кутабыт. Биир үөрэнээччибит үөрэтэн көрүөхтээх, эбии маны арендаҕа ыланнар оҕолору бэйэлэрэ хамнастаан онтуйдарын улууларын батарыахтаахтар. Иһиэххэ сөптөөҕүн диэн Роспотребнадзор ирдэбилинэн эппиэттииргэр заключениетын ылбыппыт. Үтүө күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит алтынньы сэттис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр дьэ Инна Донская Даяна маҥнайгы айар киһэтэ буолаары турар күн бүгүн дьэ бэлэмнэнии бара турар оннуттан биир идэлээхпит Аскалон Семенов бэлэмнии хайдах бара турарын сиһилиим билистэ халқы көрөххө. Аграфена Макарова аатынан култуура уонна искусство колледжын репетициялыыр саалалара бу күннэргэ тэтимнээх үлэннэн өрө оргуйаллар. Ырыаһыт, ырыа айааччы Инна Донская Даяна айбыт ырыалара үрүмэччи кэриэтэ дьиэ устун көтө сылдьан сырдык эйгэни олохтууллар. Кырдьык, кини аптаах айымньылара бэлиэр хаһыс да сылын үгүс саха дьонун кутун-сүрүн туталлар. Эстрада маанылаах куоластарын толорууларыгар туспа суолланан-иистэнэн, ыырдара кэҥээн, бэрт сотору биир сыанаҕа түмүллэр дьоро күннэрэ үүнүөҕэ. Нарын-нарын иэйиинэн куһаҕын барытын умнабын, кистэлэҥ санаабын таайаҕын, үөрдэҕин куруутун. Киниэхэ Дайаана диэн сахалыы ааты учуутала Аркадий Алексеев биэрбит. Бу ааты ылынан баран айар үлэ умсулҕаныгар умсар. Хас айбыт ырыалара барыта хит буоланнар, араас бириэмийэлэргэ инники күөҥҥэ сылдьаллар. Онтон айар дьоҕур киниэхэ хааныгар баар эбит. Бастатан буллаҕына биһи эргэ эһээбит гитарата баара. Ол ити Ирена Файрушинаҕа айбыт ырыаларым ол эргэ эһээбит гитаратыгар биир струнанан айбытым. Аха баастарын буламмын. Онтон билигин буллаҕына бэйэм буотой хайаҕа кыттан кыайан бараммын бэйэбэр үчүгэй синтезатор ылыммытым. Онно билигин уже ырыаларбын онно айабын. Харсыспат доҕоруҥ буолар. Аха, ну оттон ороммор даҕаны бииргэ утуйуохпун эбит курдук. Олох арахсыспат доҕорум. Мин олорун аатырыыбын хоруйар буоллахпа хайаан да тоҕо уютно хирим хаамый оронум буолар, ону сыттыгым үрдүтүгэр ууран баран онно хоруйабын. Бастакы кэнсиэртиэн хас биирдии ырыаһыкка сүрдээх долгутуулаах түгэн буолар уонна манна хайаан да баай уопуттаах, ураты дьоҕурдаах режиссер үлэтэ сүрүн оруолу ылар. Инна Донская бэйэтэ бэйэтинэн ырыа араас хайысхаларын бииргэ түмэр талааннаах артыыс буолар. Ол иһин да буолуо, кини репертуарыгар уруккулуу намыын ырыалартан саҕалаан аныгы тэбэнэттээх ырыаҕа тиийэ хайысхалаах айымньылары булуохха сөп. Кэнсиэр режиссера Михаил Степанов Дайаана обраһын бары өттүнэн арыйарга кыһаллар суруктаах. Сайын зоннаабыта миэхэ. Мин бу автор мелодист Инна Донская диэммин диэбитэ, баһаалыста мин концербын концербар үлэһиэххин сөп ту диэбитэ. Конечно, үлэһиэххэ диибин. Элбэх ырыаны көтүппүт ааптар буоларын быһыытынан Дайаана кэнсиэригэр үгүс элбэх доҕотторо, биир идэлээхтэрэ көхтөөх кыттыыны ылыахтара. Олор истэригэр Байбал Сэмэнэп, Айгылаан, Милена Борисова, Арыйаан, Ирина Розалина Файрушналар, Сахамин, Майя Сергина уонна да атыттар бааллар. Түгэнинэн туһанан, кинилэр буолаары турар кэнсиэркэ бэйэлэрин баҕа санааларын тиэрдэллэр. Биһи иннаны кытта билсибиппит ыраатта. Хубу диэн өйдөөтөххө элбэх киһи опциянан хайдах билсибитин өйдөөбөт эбит. Ол иһин били размыта өһөҕөстүү. Но биһи иннаны оттон Ариян балтыта буоларын билэбит. Уонна саҥа ырыаҕа эмиэ кыттыбыта ситиһиилээхтик. Уонна ол хаҕаттан өйдөөн истэн көрдөххө, наһаа үчүгэй качественный ырыалары таһаарар этэ. Именно бу суруйар автордар быстарыттан олох хайдара бэйэтэ ураты стиллээх, ураты хайысхалаах мелодии сырыаһыт курдук билэр этибит. Ырыа суруйан ыыппыта, уонна бу ырыаны или бэйэҥ, или кэргэҥҥин кытта иккиэн ыллаан диэн суруйан, то записьтаан ыыттаҕа дии. Ону мин истээт даҕаны хайда эрэ Иккиэн ыллыырбытыгар бассар баайра дии санаабытым, ити эн суоххар диэн ырыабытын кэпсиибин. Мин Инналыын 2016 17 сыллардаахха билсиспитим. Ол саҕана кини буллаан миэхэ ватсаабынан икки ырыаны суруйан ыыппыта. Эйиэхэ бассар ырыалары суруйдум, айдым диэн, ону мин истээт даҕаны ынырыктык сөбүлээбитим. Оннуттан ол ырыалар таптыырга буруй суоҕуна ый күҥҥэ талаһар диэн ырыалар буолаллар. Оннуттан үһүс ырыабыт 2019 сыллаахха быһыылаах этэ. Кини диэн эмиэ сүрдээх тэтимнээх ырыаны таһаарбыппыт. Баҕарыахпыт этэ бу бастакы айар түһүлгэтиттэн кынаттанан, тэбинэн, тирэхтэнэн, өссө даҕаны наһаа үчүгэй ырыалары айарыгар, эстрадаҕа саҥа тыыны бу курдук киллэрэн иһэригэр уонна үлэтэ-хамнаһа үүнэ-сайда турарыгар ис сүрэхпититтэн биһиги баҕа санаабытын биллэрэбит. Оҕо сааһын баҕа санаата хайаан даҕаны туоллун. Бэлэмнэнии үлэтэ күн-түүн уурайбат, барыта көрөөччү астына, дуоһуйа, ураты иэйиигэ ылларарын туһугар оҥоһуллар. Бастатан туран оттон бэйэм бэйэбэр киһим биир бастаан бэйэтин били хайыр буллаажы ийэм кэс тылын толорукпун баҕарабын диэн аха уонна автордары биллэриэхпин баҕарабын автордарбын ыҥырбытым бу автордар хоһоонноругар эмиэ мелодия оҥорооччум оны кинилэр бу көрдөрөн эмиэ ыҥырталааммын билиһиннэриэхпин баҕарабын оннуттан бэйэни билиһиннэрии курдук бэйэни билиһиннэрии дьоҥҥо бу мин маннык баарбын бу ырыа хуруйабын диэн оттон бэйэм бэйэбэр отчуотум курдук буолар уон сыллааҕы айар үлэм. Биирдэ көстөр дьүрүскэн маанылаах түһүлгэтин ончу көтүтэр сатаммат. Онон дууһалыын манньыйа, сүрэхтиин сылаанньыйа алтынньы сэттис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Инна Донская Дайаана бастакы айар киэһэтигэр күндү ыалдьыт буолуҥ диэн ыҥырабыт. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Инна Донская Даяна упсанын ырыалара астык дии биһиэхэ манна хасты даҕаны кэлэн ылдьыттаабыта. Оннуттан биир дьэ биллэр Тумарык диэн бары көрбүт сериалгыт саундтрегын эмиэттэн мелодиһынан кини биллэр. Ононтон чахчы дьэ үрдүк таһымнаах кэнсиэр буолаары турар. Онон хайаан даҕаны кэлэн сылдьан хынньанаарын уонна дьүрүскэн алыптаах эйгэтигэр кэлэн умсан ылаарын бэйэҕит астыныаххыт уонна доһуйуоххут диэн бигэ эрэллээхпит. Оннук. Онтон биһиги күн доҕоттор уопсайынан били киһи үчүгүйдүк сылдьарыгар ырыа эмиэ көмөлөһөр дииллэр дии. Оннук ырыа эмтиир. Аха, онтон көхтөөх уһун үйэлэни киинэ эмиэ биллэн турар дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ үгүс түөнү оҥорор. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьытыы кэллэр көхтөөх уһун үйэлэнии киинин сэбиэдиссэйэ Вероника Макарова, Бу киин массажиһа Франческа Сметанина түһэсэринэн уонна көхтөөх уһун үйэлини киинин сиэстэрэтэ Альбина Аталларова түһэсэринэн. Үтүөсэрдэн бу көхтөөх уһун үйэлэнии киин сүрүн ыала хоруга дьэ маны биһи көрөөччүлэргэр сиһилии кэпсиэххит буоллар. Биһиги кииммит сүрүн сыала-соруга диэн аҕам саастаах дьон кэлэннэр биһиэхэ балыыһаҕа көрдөрөр курдук уһуннук уочараттаабаккалар барытын туһалаахтык биир сиргэ эмтэнэн, сынньанан, алтыһан ааһалларын ситиһии буолар. Биһиги кииммитигэр республикабыт араас улуустарыттан бартыттан кэлэннэр ыалдьыттаатылар, сырыттылар. Номнуо билигин 46 сезон түмүктэнэн эрэр. Уопсайа биһи тэриллиэхпититтэн 2900 2019 сылтан саҕалаан тыһыынчаттан тахса киһини көрөн-истэн ыалдьыттатан таһаардыбыт. Ол ата хас даҕаны салаа бар булан манна кэлбит киһи дьэ хайдах тугу гынарый хайа-хайа хайысхаҕа сынньанарый чэбдигирдэрий доруобуйатын Биһиэхэ медицинскэй өҥө туһунан Альбина Алексеевна кэпсиэҕэ. Кэрем, баһаалыста. Үтүө күнүнэн биһиги бэйэбит маннык аҕам саастаах дьоҥҥо бу сыантар буоллаҕына араас туохтары обследованиелары холобур барар бастаан кэлбит киһи холобур анализ туттарар ол анализтара буоллаҕына ханныктар диир буоллахытына общий анализ крови развернутый биохимия ол аата быар быарын хайдаҕын туругун билэр анализ уонна туох моча диэн общий анализ мочи бастаан туттараллар онтон дьэ биһиэхэ ЭКГ түһэрэбит сөп ол ЭКГ буоллаҕына түспүтүн кэнниттэн быраастарбыт уже кэлэн бараллар бастаан буоллаҕына терапевпыт көрөр, онтон буоллаҕына кардиолог көрөр, ЭКГ-быт результата баар буоллаҕына, Онтон дьэ оннук баран иһэллэр. Ханнык быраастар кэлэллэр диир буоллаххытына, окулист харах бырааһа кэлэр, кардиолог кэлэр, ити эппитим курдук сүрэх бырааһа, невролог кэлэр, ол аата ньиэрбэ бырааһа уонна буоллаана УЗИ брюшной полости түһэрэллэр быраас кэлэн уонна буоллаана эбиллибитэ диэн бүөр ана бүөрү түһэрэллэр өссө бииһэп. Онон буоллаана бу кэлбит аҕам саастаах дьоннор буоллаҕына наһаа үчүгэйдик бары туохтаан бэйэ туруктарын көрдөрөн, үөрэн, астынан бараллар. Онтон терапевт көрөн баран бэйэтэ хас биирдии киһи араас организмнаах буоллаа дии. Ол иһин буола бэйэтэ көрөн назначение оҥорор. Ол назначение оҥорбутун мин былаана барытын бэйэм сыдьаараммын оҥоробун. Ол ата манна кэлбит киһи биллэн турар барытын доруобуйатын туругун бэһиги көрөҕө, дитан анализ нөҥүө дии, онтон холобура туох эрэ сыһа-халты, мөлтөһүр буоллаҕына, биллэн турар тустаах дьоҥҥо обследование ыыталлар. Эмтээһин дии курдук болар. Онтон дьэ бу доруобуйатын туругун көрдөрдө, туох ханна туохтар баалларын биллэ. Онто халхы хайырый? Аха, ити доруобуйа вот ити доруобуйатын көрдөрөрүн быыһыгар кини ол наар быраастары манаһан тахсыбат. Холобур биһиэхэ хореографынан Александра Алексеевна Посельская үлэлиир. Онно бу сезон устата 10 хонук устата Чүөбаатык флешмобтаан, үҥкүүлээн сезон бүтүүтэ концерт тэриллэригэр олох номер баар буолар готовай хаста номер. Уонна баяниһынан Александр Харитонов кэлэн ыллатар. Хаһан да ыллаабатахпыт диир дьоннор кэлэннэр ыллаан, туойан, дьэ аһыллан бараллар. Араас конкурстар деген буолалларын биһи бу көрөбүт. Аха, уонна биһиэхэ физкультурнай били талабыт, министр спорта диэн талабыт. Бу сынньанааччылартан же кини буоллаана кольцеброска, шашки, шахматы, хабылыкка, хаамыскаҕа күрэх ыытар сөп. Бу холобур сезон сынньанааччыларыгар. Уонна эмиэ миэстэлэһэн бары били маннык кыттаннар медаллээх, грамоталаах барааччылар. Уонна психолог тренинг ыытар, холобур бу сезон саҕаланыыта. Оччоҕуна дьоннор аһыллан, холобур уже бөлөҕү үскүүрүгэр маннык туох буолар. Алтыһан тэнийэн бары биир ыал оҕолорун курдук буолан бараллар. Үчүгэй. Антон биһиэхэ манна бу киин массажиһа кэлэн олорор, биллэн турар киһи массаж, упсан киһиэхэ бартыгар көмөлөһөр дии. Бу аҕам саастаахтаргара буолбакка, тергалы эн эмиэ астынарым буолуо дии. Массаж хаҥа төрөөбүт киһи Аны туспа ураты буолуо да? Мен массажым, конечно, ураты классический массаж буолар, он лечебный массаж буолар. Онна, конечно, бу биһиэхэ билигин бу бириэмэтэ наһаа ыарахан кэмнэр тураллар, сэлиигин буолар буллаадьы. Онна билигин ити балыыһалар онно манна дибэһэ буллан хааланнар, биһиэхэ олох уһук сиртэн кэлэллэр. Уһук сиртэн именно дьи массажтанаары, дьи бу туохулаары күүс көмө эбинээри кэлээхтиилэр буллаадьы. Ола массажка дьиэ дьоннор кэлэллэр. Иккистээн, үһүстээн кэлэллэр киирбит дьоннор, кэлбит дьону хос кэлэллэр. Ото мени булан мен бэйэм авторскай методикалаахпын ол иһин буланна олох атын. Холобура төннүөхпүн сөп, прижигание дэнэр. Кровоспускание оҥоруохпун сөп, ханна положено. Уонна быраас көрбүтүн кэннэ ытылабын. Онкологиялаах булахтан быраас көҥүллээбэт. Атаак чэбдигирэн аҕай бараллар. Оччоҕуна массаж көмөтүнэн киһи маннык диэн этиэн хөптү, холобура сиһэ ыалдьар киһини массаж көмөтүнэн билэтэр Ону массаж эрэ кыайар. Массаж эрэ диэн. Массаж эрэ кыайар. Ити түөннээтэххинэ, хааннатаххына, олох хас биирдии миллиметр на сантиметр хай оҥоробун. Инньэ гынан буолана хайдахтаах да киһи чэпчээн тахсар. Бары үөрэн-көтөн, уонна били ковид кэмигэр буоллаана бу сүнньүлэрин туттараллар, көхсүлэрин кыарыыр иҥин буоллаадьы. Онто бу билин бэҕэт билэҕэ сэрии буола турар, инньэ гынан инник туох да случайдаах дьоно кэлэллэр. Биллэн турар курс бары наада болар буллаҕа дии. Лидерэ буолбакка. Сөп. Махтанабыт күндү ыалдьыттарбыт. Аадырыспытын этиэххэ түргэнник. Октябрьская 26 дробь 4. Сөп. Ол үчүгэй махтал эһиги үтүө дьыалаҕытыгар онтон маннык курдук күлэ биэрэ сылдьын диэн эһиэхэ биһиги баҕарабыт. Ото биллэн турар чөл турук биһиги чөл туруктаах буоларбытыгар дьулуһуохтаахпыт. Маныаха дьэ спорт эмиэ бэйэтэ төһүү күүс буолар диир Глана. Сахабыт сиригэр физкультурнай хамсааһын быйыл төрүттэммитэ 100 сылыгар сүҥкэн элбэх үлэлэр, күрэхтэһиилэр, араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Билигин биһиги кэлэр устуну Көрүөххэ Баһылай Посельскай спортивнай журналы сайханан бэлэмнээтэ. Нарета билим буолла Герой Якутского спорта диэн ааттаныахтаах. Иккис кинигэни буолан Родион Юрьевич Кривоминсон оҥоро сылдьар. Кини спорт историятын мартын хабыахтаах. Урук тоҕон сылыгар Валерий Кочневтыын оҥорбутун эбэн хаҥа парыйаанан оҥоруохтаах. Уонна Владислав Петрович эмиэ бэйэтин урукку мунньубут энциклопедия курдук спортсмена тустарынан кинигэтин оҥоруохтаах. Ону гынан билигин спорпутугар кинигэ элбээтэ. Мин ити тахыбыт кинигэлэр баатын мунньабын. Бу примерно 236 кинигэ спортка сыһыаннаах баар диибин. Спортка кинигэлэр тахаллар быйыл Куоркуҥҥа үс кинигэ таҕыста Дмитрий Петровичка. Ону таһынан улуустарга, куораттарга эмиэ кинигэлэр тахаллар. Ол кинигэлэри баатын мин көрдөөн ыламмын манна музейбар мунньа сатыыбын. Андес миэхэ тустуу биэрбит кинигэлэрин сүүсчэкэ кинигэни бу дьон көрдүн диэммин манна аҕалан туруорабын. Оройуоҥҥут спортивнай хайдыытын хайаан даҕаны хаачыскалааҥҥын биһиэхэ ыытыахтааххыт. Ити курдук Сахабыт сиригэр физкультурнай хамсааһын төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах дьаһаллар көхтөөхтүк ыытыллаллар. Спорт куттаах Сахабыт сиригэр физкультура уонна спорка көлөһүннэрин тохпут, кылаатарын киллэрбит ыччат улахан дьон спортсменнар, ветераннар элбэхтэр. Сыл бүтүүтэ бастыҥнар улуустарынан, куораттарынан өрөспүүбүлүкэҕэ бэлиэтэниэхтэрэ. Күнү көрөөччүлэрбит, биһиги биэрибитин үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Онуттан сөптөөх аһылык эмиэ хайыырый саамай сөп. Киһи чөл доруобай буларыгар көмөлөһөр. Маныаха дьэ саха телевидениетыгар күн дэлэйи биэрии эһиэхэ анаан саҥа сезоҥҥа үлэтин эмиэ саҕалаабыта. Бу биэрииттэн биһиги араас элбэх бэйэбитигэр туһалааҕы билиэхпитин сөп. Чай барахсан киһини уоскутар, сылаанньытар, налытар, ардыгар ыарыйдахха эмтиир туһалаах. Кучу чайы кутуом, маннык ылабыт уонна ыан кэбиһэбит. Гвоздика кутуохпут, бу противомикробнай местное диэхпин баҕарабын сөп. Бу моонньоҕон сэбирдэҕэ баар манна. Дөлүһүөн. Дөлүһүөн сэбирдэҕэ баар. Бу сэбирдэхтэр олус күүстээх, олус химическай составтара эмиэ толору буолар. Дьонтон аппыбыт. Компот курдук. Күндэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, күндэлэй биэриини көтүтүмэҥ диэн биһиги эһиэхэ этэбит уонна ыҥырабыт. Билигин биһиги бу күн бэҕэһээ Сахабыт сирин киин куоратыгар ситиһии көтөллөөх кэлбит, Саха сирин аатырда сылдьар үтүө дьону көрсөбүт. Үтүө сарынан. Биһиэхэ ылсты кэллилэр Булдьанын тыы Россия призердарын ахсыс спартакиадаттан үрүҥ көмүс призера Мария Догоюсова уонна Зинаида Афанасьева үтүө сарынан үстүгүл. Сарынан дьэ бу спартакиадаат хайдах ханнык куоракка ааста өнөтөн хайдах кытынныгытый? Балаҕан ыйын сүбэһэттэ күнүттэн алтынньы икки күнүгэр диэри Россияҕа ахсыс пенсионердар спартакиадалара буолан түмүктэннэ. Биһиги Саха сирин командата онно ситиһиилээхтик кыттан кэллибит. Уопсайынан бу спартакиадаҕа 81 команда кыттыыны ылла. Ол курдук 77 регион, ону кытта тас дойдубуттан эмиэ Финляндия, Казахстан, ону кытта Белоруссия икки командата кыттыыны ылла. Онно биһи командата 16 буолан кэллибит. Уонна бу Мария Догуисова булдьанан ытыыга иккис миэстэ буолла. Уопсайынан аҕыс көрүҥҥэ кыттыыны ыллыбыт. Ыллыбыт. Бу спартакиада барарга биһи эмиэ кылгас кэмҥэ сбордунан барбыппыт. Онно мин ити махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын спорт министерствотыгар, биһи министрбитигэр Спиридонов Леонид Николаевичка, физкультура, спорт, массовой спорт управлениетын салайааччытыгар Оконешников Роман Ивановичка, ону кытта биһи сборбут Юнос стадиоҥҥа, ол бэтэр булаана по физкультурный институт директорыгар Гоголев Николай Ефимовичка, ону кытта биһиги бу спорт дыбарыһыгар эмиэ эрчиллибитин онно ыыппыппыт. Онон салайааччытыгар Захаров Гаврил Клавдиевичка эмиэ махталбытын биһитэрдиэхпитин баҕарабыт. Олус үчүгэй. Аха, Мария Семеновна, дьэ булдьанын тыырын көмүс призера, түөскэр олох этэргалы астык мэдээллэри кэтэн олороҕун. Бу булдьанын тыыга дьэ түмүгүн хайдаҕый? Ото бу Зинаида Егоровна эппитин курдук аҕыһын биир команда кыттыбыта. Онтон бу иккис миэстэни ыллым. Ата быйыл туох көрдөрүү ынырык үрдүк. Бэриллибит сааларбыт даҕаны үчүгэйдэр этэ, былырыыҥҥытаар холоотоххо. Былырыын Тольяттига буолбута. Онон быйыл бу иккис кыттыым буолар. Быйыл конкуренция диэбит курдук ынырык үрдүк таһымнаах буолла. Онтон син төһө кыалларынан ытаһатаатым, онтон биллэн турар бу хас кытыннаҕын аайы бэйэҥ туоххун кытыннаахха ханнык баар күрэхтэһиигэ, ханнык баар уровеньга ытан бараҥҥын бэйэҥ результаккын анализтаан көрөҕүн. Онон эн кытынным онтон. Молодец, не диэххэ наада буолар. Иккис кыттым диэтин дии. Уонна миэстэлэһии. Бу дьарык көрүҥ бу көрүҥнэн олсон дьарыктаммыккыт хас сыла буоллай? Ото бу аан бастаан ити кыра саалартан переломка саанан саҕалаабытым. Ин сүбэчэкэ сыл буолла. Онтон бу кэнники ити спортивнай сааннан улууһум берен онон бэйэм лично онон ытаһыдьабын, эрчиллэбин. Маннык күрэхтэһиигэ ытаары туран туга саныгыный? Эбэтэр туох таһана Туох улахан санаа хуох уже ытарга настройкаланаҕан. Били нучулай таххана концентрация надо болуобут да толкуйбакка Үчүгэй настрой надо. Настрой бастан кыйыахха надо. Оттон инники бэлэмнэнии кэнниттэн буоллаҕа дии. Сөп. Төһө тэйиччиттэн таҕатый? 10 метрэ. 10 метрэ. 10 метрттэн. Аха, онтон анал номинация эмиэ эйиэхэ тиксибит. Онтон бу уруккаттан ити традиция курдук хас күрэхтэһии аайы хас да номинация туохтанар. Хаамай ыраах сиртэн кэлбит диэн, саамай аҕыйах нэһилиэнньэлээх диэн уонна бу туохха саастаах саастаах кыттааччы диэн уонна өссө туохха көстүүмҥэ эмиэ туох диэн ааттанар этэ команда команда барыта маннык туохтанар национальный спортивный костюм онно миэхэ саамай ыраахтан сылдьар диэннэр бу самый терпеливый участник на длинном пути диэн номинация Ыраах уһун айан айаннаан кэлбит диэннэр. Эрдэ балаһыанньаҕа ити ыйыллар. Ол онно биһиги мантан барабытыгар уже ити номинацияҕа бу Мариябытын, Мария Семеновнаны уже укпуппут заявкабытыгар. Онон ата бэйэтэ анал эмиэ комиссиялардаах, оны спартакиада иһинэн эмиэ командалар кытта эмиэ билсэллэр, кэпсэтэллэр буолаадьы. Ону комиссия чэрчитинэн Иһи Мариябытыгар ити номинация тигистэ. Зинаида Егоровна, тэн бэйэн команда уса хайдах сыаналыгын, хайдах кытынныларый түмүктэрэ? Бу спартакиадаҕа кытты 2019 сыллаахха Юрий Антонович Михайлов биһиги бу Союз пенсионеров Россияттан правление председателлаахпыт. Ол туруорсан 2019 сыллаахха баран кэлбиттэр. Бэйэлэрин кыахтарынан. Оттон былырыҥҥыттан биһиги министрбит Леонид Николаевич бэйэтэ бу спартакианы министерствоҕа бэйэтэ ылынан республикаҕа биһи спартакиада ыытабыт. Ол спартакиада чэрчитинэн сборнай сүүмэрдиир команда талыллан, онно икки сыл баран кэллибит. Былырыын 74 регионтан 18 место буолбут. Быйыл командабыт элбээн биэрдэ. Унаҕа 11-тэн 16. Онон ото Ылтан сыл хайдах эрэ үч көрдөрүүтэ көрдөрүүбүт. Дэмэтэрби былырыын иккитэ. Быйыл булааны биир, ол гынан баран иккис медаль номинациянан кэллэҕэ дии. Онно быйыл кыттааһын былырыыҥҥыттан эмиэ результаттара быдан үчүгэй. Чэпчэки атлетикаҕа сүүрбүт Афанасий Васильевпыт, Дария Федорова результаттара быдан былырыҥҥыттан быдан үчүгэйдэр. Оны миэстэлэрэ да арый инники соҕус. Онон аҕыс көрүҥҥэ кыттыы буолла. Оны көрүн аайы результат үчүгэй көрдөрүүлэрэ уган миэстэлэрэ кэннин да дьике буоллаҕына быйылгы бу Мария Семеновна ити эппитин курдук уровень үрдээн иһэр. Мария Семеновна олох өстөгүл аҕарда буолуохтун, упсан баргытын аҕардылыы биллэн турар дии. Бу курдук Сахабыт сирин киэҥ куораттарга аатырда сылдьар гытыгар, онон биллэн турар бу чөл олоҕу спорду өрө тутан биллэн турар хас биирдии саха киһитигэр тиэрдиҥ уонна көҕүлээн диэн этиэхпитин баҕарабыт. Түмүккэ кылгастык баҕа санааҕыт. Мария Семеновна. Онтон түмүккэ диэн бу пенсияҕа таххыбыт бары барылара манна дьиэҕэ бүгэн олорбокко активнай позициялаах бу чөл олоҕу тутуһан спорт эрэ буолбакка холобура культура өттүгэр ыллаан ду туойан ду иистэнэн ду активнай позициялаах бары буоларгытыгар ыҥырабын. Аа, үчүгэй. Махтал оннук буолуохха наада биллэн турар. Бүгэн олорбокко бытта ди. Үмүт күн эрэлгитигэр эрэл биэрдин, күскүтүгэр күүс эптин. Биллэн турар, бээтинсэ неделя күнэ аажы түмүктэнэн эрэр небитигэр өрөбүллэр, малжастар сүтүгүллээтигит, сүтүгүөрэннигит, өссө кыһалынахына сүчүй буолу диэн мин эһиэхэ этэбин. Ота биллэн турар, иннибитигэр уһун өрөбүллэр, дьиэ кэргэммитин чугас дьоммутун кытта ханьанарбытын умнубаппыт. Билигин салгыы күн жыл туругун кытта билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 1 градус сылаас буолуоҕа, илин эҥэргэ 3 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 5 градус сылаас буолуоҕа, бөлөх Бүлүү бөлөх улуустарга 4 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытыгар 1 градус сылаас буолара күүтүллэр, арҕаа улуустарга 6 градус сылаас, Халыман Дигир улуустарга 4 градус сылаас буолуоҕа, Дьааҥыга 4 градус тымныы буолара күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа 3 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар 2 градус тымныы, салгын баттааны 754 миллиметргэ тэннэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруу арҕааттан сөкүндэҕэ 50 метрэ түргэннээх тыал буолуоҕа. Күнүһүн 1 градус 3 1-3 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьэ ити курдук халамыт номнуо дьэ көмүс күһүммүт бүтэн, кырыа кыһыммыт оттон эмиэ кыстыкка киирии саҕаланан эрэр. Идэһэ, онтон даҕаны атыттар саамай кэрэ кэмнэр этэргэ ылынньыбитигэр күн доҕоттор дии саҥа хардыы ыраас санаалар эһигини ыҥырдыннар, үөрэ-көтө олоруоххайыҥ, тутуохха, айыахха тутуохха диэн биһиги биллэн турар баҕарабыт дии. Оннук оннуттан буоларын курдук идэтинэн дьэ республикабыт сүрүн холунарыгар кириэххэ. Үтүө сарсырданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха сиригэр уунан таһаҕаһы тиэйии түмүктүүр түһүмэххэ тиийдэ. Бүгүҥҥү күн туругунан суудуналарга уопсайа 1 мөлүйүөн 200-тэн тахса тыһыынча тонна таһаҕаһы тиэйбиттэр. Мантан 1 мөлүйүөн 104-тэн тахса тыһыынча тоннатын миэстэтигэр тиксэрбиттэр. Ол эбэтэр былаан 89 бырыһыанын толорбуттар. Күн-дьыл ыраатан хоту улуустарга таһаҕаһы тиксэрии болҕомто киинигэр диэн навигация боппуруоһугар анаммыт мунньахха бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников иһитиннэрдэ. Арктика улуустарыгар күн бүгүн 307 тыһыынчаттан тахса туоннаны миэстэтигэр тиэйэн илдьэн сүөкээтилэр. Ол эбэтэр былаан 85 бырыһыана туолла. Лаптевтар муораларын эҥэр муус нуорматтан 10-15 хонук хойутаан тутуһуо диэн транспорт министрэ Владимир Сивцев сабаҕалыыр. Онон алтынньы 15 күнүгэр диэри уунан сырыыны көҥүллээн диэн ис хоһоонноох суругу дойду транспорка министерствотигэр ыыттылар. Дьокуускай пуордугар ыам ыйыттан саҕаламмыт көтөр балаһа өрөмүөнэ түмүктэнэн, сөмөлүөт түһэригэр-көтөрүгэр көҥүлү ыллылар. Сайын устата саҕаланан барбыт, салҕанан барбыт өрөмүөн кэмигэр балаһа устатын 3600 миэтэрэҕэ диэри уһатан биэрдилэр. Эбии уоту-күөһү холбооттулар, анал бэлиэлэри балаһаҕа уруһуйдаан түһэрдилэр. Онон киин куорат пуордугар кэтит фюзеляжтаах улахан көтөр ааллар түһэр буолуохтара. Маны сэргэ Бүлүү аэропордун саҥардыы эмиэ түмүктэннэ. Ыытыллыбыт үлэ сөптөөх ирдэбилгэ нуормаҕа эппиэттиир диэн түмүгү алтынньы түөрт күнүгэр таһаарбыттар. Пуорка хонтуруоллуур аһардар пууну, насос станциятын, ыскылааты, гөрүүчэйи харайар сарайы саҥаттан туппуттар, ону сэргэ анал техника айанныыр суолун саҥардыбыттар. Бу үлэни регион иһигэр баар аэропортар сайдыылара диэн федеральнай бырайыак көмөтүнэн ыыттылар. Эдьигээҥҥэ Эйгэ этнокультурнай киин дьиэтин ахсынньыга тутан бүтэриэхтэрэ. 1600 квадратнай миэтэрэлээх эбийиэги республикатааҕы инвестиция программатын үбүнэн ситэрэллэр. Тутуу материала миэстэтигэр барыта тиэллэн кэлбитэ, билигин дьиэ ис өттүгэр ититии систиэмэтин тарда сылдьаллар, итиэннэ тас өттүн бүрүйэллэрэ, дьон хаамар тротуарын тэлгииллэрэ хаалла. Бу үлэҕэ уопсайа 36 киһи түбүгүрэр. Икки этээстээх киин Саалатыгар 200-тэн тахса көрөөччү олорор миэстэлээх, тыаһы-ууһу устар анал студиялаах, бильярдтыыр итиэннэ сиэри-туому ыытар анал хостоох. Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын айар коллектива алтынньы 6-7 күннэригэр көрөөччүлэргэ «Подвиг» диэн Екатерина Тайшина туруорбут балетын көрдөрүөхтэрэ. Туруорууга биир сүрүн герой буолбакка, хас даҕаны артыыс сүрүн оруолу толоруохтара. Балекка Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр сэриилэспит биэс хорсун санаалаах саха буойуттарын туһунан ойууланар. Маны сэргэ балет кэмигэр анал видео-материалы көрдөрөн, айымньы ис хоһоонун арыйарга туһаныахтара. Мин снайпер Алексей толоробун. Уруккута мин бэйэм дэриэмитэ жүр. Булчуппун. Онно бу туохха историяҕа мин мин визави эмиэ снайпер фашист буолар. Кинини кытта биһи туохпут именно биһи бойбут бойбутун көрдөрөбүт. Биһи кинини кытта уже хаста ыйы быһа бэбитер маннык охотились. Онно наконец биһи утарсы көрүстэхпит дии. Онно мин кинини өлөрөбүн, но иһин бир кэннибиттэн кэлэн фашистар мин өлөрөллөр. Бу чааска сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги эһигиттэн ыйытыахпытын баҕарабыт. Билин отон үгүс сирдэргэ, улуустарга хаар түспүтэ дии. Ханна хаар хоҕуй? Дьэ, эппиэккитин биһиэхэ WhatsApp-ка ыытаарын биһиги ааҕан Улуус, нэһилиэк хаарыска даажы түһэрин ытыктын хөп бэлдиэтэр. Билигин салгыы республикаҕа халлаан туругун биһиэхэ тускул анаарар. Үтүө сырданан телевизоры көрөстүлэр. Бастан туран дьөһөгө ыйы сылынан уонна хомпорун хотой ыйынан эҕэрдэ буолдун. Алтынньы ый кыстык бастакы ыйа буолар. Онон алтынньыбы хайдах буолуой? Ый бастакы дэкээдэтэ үгүс киин устарга хаһыттаах, ардахтаах буолуоҕа. Бүлүү эҥэр бастакы 10 күҥҥэ син сөҥүүлээх, иккис дэкээдэ хааттаах буолуоҕа. Соҕуруулар хаалустарга бастакы дэкээдэ урукку сылларга тэҥнээтэххэ балай да сылаас буолара сабаҕаланар. Онон булуустарга эмиэ былырыыҥҥы курдук идэһэ өлүүтэ муҥхалааһын олох хойут буолсу. Ол оннугар сүөһү хойутаан хотонугар киирэн тыа дьонугар биир чэпчэтии буолсу. Быйыл алтынньы ыйга хотугу улуустарга хаар олох кэмчи буолсу. Өймөкөөҥҥө хаар олох суоҕун кэриэтэ. Ол оннугар элбэх күннээх күн буолуоҕа. Халабаан дигиир эҥэр улуустарга өтөрүнэн кэлбэтэх алтынньы бэлиэтэниэҕэ. Ол курдук сөҥүү олох суох курдук. Ый иккис, үһүс декадаларыгар ыраас күн элбэх буолар. Онон балыктыырга, бултуурга халлаан туран биэрсиэ. Билигин алтынньы ый сэттэ күнүттэн алтынньы ый 12 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 2 градус тымныы, 1 градус сылаас, онтон күнүһүн 3 уонна 4 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 5-6 градус эмиэ сылаас буолуоҕа. Аны өрөбүл күҥҥэ сүрдээх улахан эмиэ тыал түһээри турар, ол сөкүүндэҕэ 10-12 миэтэрэлээх тыал. Ол кэнниттэн оптуорунньук сэрэдэ чэппиэр күннэргэ эмиэ күн аайы 12-13 миэтэрэлээх сөкүүндэҕэ улахан тыаллар түһэллэрэ күүтүллэр. Уонна өрөбүл күн хаардаах ардах, бэниэнньиккэ ардах, онтон сэрэдэ чэппиэр күн ардах. Бу күммүт-дьылбыт уларыйыытын бэлиэтигэр ити сүрдээх улахан тыаллар түһэллэр. Ол кэнниттэн тыал түспүтүн кэнниттэн сылаас циклон сабарыйан, сылыйан барыаҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга түүнүн 1-3 градус сылаас, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-5 градус сылаас, күнүһүн 9-8 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьэ уонна бу өрөбүлгэ бэньиэнньикки сөкүүндэҕэ 10 миэтэрэлээх тыал түһүөҕэ, ону таһынан оптуорунньук сэрэдэ күннэргэ өссө манна күүстээх тыал түһэрэ сабаҕаланар. Ол курдук сөкүүндэҕэ 12-14 миэтэрэ. Ити барыта этэрим курдук сылаас циклон кэлиитинэн уонна тымныы салгын охсуһуутунан сибээстээн бу күннэргэ күүстээх тыаллар туруохтара. Уонна субуота күн, ону таһынан сэрдэ күн ардахтаах буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалуустарбытыгар. Соҕуруулар хаалуустарбытыгар эмиэ бу субуота арылгы түүҥҥэ өттүгэр 3-5 градус сылаас, күнүһүн 8 7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-9 градус сылаас, күнүһүн 9-14 градуска тиийэ сылыйар. Онон дьэ бу соҕуруулар хаалуустарга билигин республикада саамай сылаас күннэр тураллар, туруохтара даҕаны. Уол да буоллар билигин ити сылаастан охсубутунан субугатар эмиэ күүстээх тыал, сөкүүндэ 11-13 метрэлээх. Ону таһынан сэрэдэ уонна чэппиэр күн күүстээх тыал түһэр, манна 11-13 метрэҕэ тиийэ күүстээх тыаллар. Уонна бэнидиэнньик, оптуорунньук, сэрэдэ күннэргэ ардыаҕа. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу саамай тымныы полюс буолар. Манна тымныыбыт биллэн барар. Ол курдук субуота өрөбүл түүнүн 6-12 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 13-14 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градуска тиийэ эмиэ тымныйар. Сөҥүүтэ суох. Аны Дьааҥы эрэ улуустарга. Дьааҥы эрэ улуустарга эмиэ манна тымныы. Ол курдук субуота эрэ түүнү манна 3-7 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 0-1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн манна түүнүн түүэт 5 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 2-3 градус эмиэ тымныы буолар. Уонна Дьааҥы улуустарга сөҥүүтэ суох буолар. Аны Халыма Индигир улуустарга. Халыма Индигир улуустарга эмиэ түүҥҥү өттүгэр субуотарга 4-3 градус тымныы буолар. Күнүһүн 0-1 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күннэргэ манна 14-15 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 8-11 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу Халыма Индигир улуустарга субуотаҕа хаар, Ону таһынан бэнньиини күннэргэ эмиэ быстах хаардаах буолуоҕа. Дьэ, аны Арҕаа Арктика улууһугар. Арҕаа Арктика улуустарга эмиэ манна тымныйда. Ол курдук түүнүн 2-4 градус тымныы, суббота күн, оттон күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр түүн 5 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус эмиэ тымныы буолар. Дьэ, уонна бу сэрэдэ күнүҥҥэ манна улахан буурҕа түһэр. Ол курдук сөкүүндэ 16, 18 метрга тиийэ буурҕа түһэр. Уонна бэдиэнньик күн манна хаардаах буолуоҕа. Дьону күммүтүгэр былаана эстиилэрбит бу алтынньы ыйга ама курдуктар уонна үчүгэй да буолуоҕа. Тоҕо диэтэххэ бу уонна бу алтынньы ыйга улахан эстии суох курдук прогноз көрдөрөр. Уонна билигин холобура бу алтынньы ый сэттэ 12 күннэригэр дылы эмиэ улахан улахан эстиилэр суохтар. 2 баллаах диэн 2 балл диэн кыра буолар. Онон бу алтынньы ый сэттэ күнүттэн 12 күннэригэр саамай үчүгэй күннэр буолаллар. Онон үлэлииргэ, хамсыырга, барарга-кэлэргэ, айанныырга саамай үчүгэй кэмнэр буолаллар. Түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, санныгар саргылаах, түөһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах хорсун сүрэхтээх, хомпоруун хотойуу бэттэх көрөн мичиггин. Туску, күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри туску. Күн-дьыл туруга ити курдук, оттон биһиги көрөсөрбүттэн ыйыппыппыт ханна хаар суоҕуй диэн. Маныаха хоруйбуттар Өлүөхүмэҕэ хаар суох, Өймөкөөҥҥө хаар суох уонна Муомаҕа хаар түһэ илик сирбит тоҥон эрэр диэн биһиэхэ көрдөрбүттэр. Астык, кэрэ көстүү, хайалар эмиэ көстөллөр. Махтал хаартыскаҕа тиһин күндү көрөсөрбүт өссө ытыаххытын сөп. Хоту улуустарга хаар суоҕун биһиэхэ көрөөччүлэрбит хаарскыытын көрдөрдүлэр, махтанабыт итэҕэйэбит диэн этиэххэ наада олордо. Дьокуускайга Дьокуускай иһи туруга бу маннык, наһаа күүстээх хаар булбатах, түһэр, тоҥорор, ириэрэр диэбит курдук түүнүн сарсыардатын халтараан суолга Дьэ, онон күндү көрөөччүлэрбит чахчы суолга болҕомтолоох буолун, онно халтарааҥҥа оһолдаҕына суолга элбиирдии. Бу маны хибилигин харгылаана түһэрэн киирдэ. Маладьыас, махтал. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биллэн турар ырыа олохпут аргыһа. Оннук ырыа киһини эмтиир, киһини араас турукка киллэрэр, хомотор даҕаны ардыгар сонньуйан далабыт. Ол да буоллар биһиги араас биле учулайтахына эмоцияларга да киллэрэн ылар дии. Ырыа чахчы киһини эмтиир. Астыктык толороллор, хайдахтаах курдук хуруйаллары биһиги күнү көрөсөрбүт субуотах сынырыһыттары дөрүҥ-дөрүннүк ыҥыраммыт, ыллатабыт, кинилэр айар бу айар жыл айар Үлэлэригэр. Творчестволарын туһунан кэпсэтэбит, ди үлэлэрин туһунан уонна биллэн турар клиптэрэ эмиэ көрдөрөбүт. Бу барыта улахан үлэттэн тахсар хамаанда үлэтэ диэн этиэххэ наада болорунтан ырыһыттарга эмиэ биһиги махтанабыт. Үрдэл национальный бириэмийэ баар бу ырыһыттарга, ырыаяччыларга, аранжировщиктарга, клипмейкердарга кинилэри этэргылы бастыҥнары талан статуэтка туттаран киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэр үрдэл хотор кэминэн саха телевизорыгар онно тэтим сахаражытыгар буолуоҕа. Онтон бары биллэн турар күүтэбит. Онтон күн харсын дьэ бу Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Инна Донская Даяна айар киһэтэ маҥнайгы айар киһэтэ буолаары турар. Онон дьэ бу Даяна дьэ долгуйа сылдьара буолуон Даянаны үгүс элбэх киһи дьэ бу ырыаларынан билэр кини бу эстрада бу чалхай сулустарыгар үрдээх элбэх дьэ ырыалары айар. Мин ол Даяна диэн таһаныахпын баарабын. Бэлэмнээ туруохха наада хасын кэнсиэригэр дии. Бу сүрдээх чаҕылхай, тэтимнээх, оннуттан бэйэтэ режиссуралаах, оннуттан механыахпар эмиэ ураты кэнсиэр. Күн-түүн бэлэмнэнии күүстээхтик барар, хайдах бэлэмнэнэрин биһиги биирдэлээхпит Аскалон Семенов тиийэн көрдөһүттэ. Аграфена Макарова атынан култуура уонна искусство колледжын репетициялыыр саалалара бу күннэргэ тэтимнээх үлэннэн өрө оргуйаллар. Ырыаһыт, ырыа айааччы Инна Донская Даяна айбыт ырыалара үрүмэччи кэриэтэ дьиэ устун көтө сылдьан сырдык эйгэни олохтууллар. Кырдьык, кини аптаах айымньылара бэлиэр хаһыс да сылын үгүс саха дьонун кутун-сүрүн туталлар. Эстрада маанылаах куоластарын толорууларыгар туспа суолланан-иистэнэн, ыырдара кэҥээн, бэрт сотору биир сыанаҕа түмүллэр дьоро күннэрэ үүнүөҕэ. Нарын-нарын иэйиинэн куһаҕын барытын умнабын, кистэлэҥ санаабын таайаҕын, үөрдэҕин куруутун. Киниэхэ Дайаана диэн сахалыы ааты учуутала Аркадий Алексеев биэрбит. Бу ааты ылынан баран айар үлэ умсулҕаныгар умсар. Хас айбыт ырыалара барыта хит буоланнар, араас бириэмийэлэргэ инники күөҥҥэ сылдьаллар. Онтон айар дьоҕур киниэхэ хааныгар баар эбит. Бастатан буллаҕына биһи эргэ эһээбит гитарата баара. Ол ити Ирена Файрушинаҕа айбыт ырыаларым ол эргэ эһээбит гитаратыгар биир струнанан айбытым. Аха бастарын буламмын. Онтон билигин буллаҕына бэйэм бутой хайаҕа кыттан кыайан бараммын бэйбэр үчүгэй синтезатор ылыммытым. Онно билигин уже ырыаларбын онно айабын. Арсыспат доҕорум буолар. Аха, ну оттон ороммор даҕаны бииргэ утуйуохпун эбит. Олох арахсыспат доҕорум. Мин олорун аатырыыбын хоруйар буоллахпа хайаан да тоҕор уютна хирим хаамый оронум буолар, ону сыттыгым үрдүтүөр ууран баран онно хоруйабын. Бастакы кэнсиэртиэн хас биирдии ырыһыкка сүрдээх долгутуулаах түгэн буолар. Уонна манна хайаан да баай уопуттаах, ураты дьоҕурдаах режиссер үлэтэ сүрүн оруолу ылар. Инна Донская бэйэтэ бэйэтинэн ырыа араас хайысхаларын бииргэ түмэр талааннаах артыыс буолар. Ол иһин да буолуо, кини репертуарыгар уруккулуу намыын ырыалартан саҕалаан аныгы тэбэнэттээх ырыаҕа тиийэ хайысхалаах айымньылары булуохха сөп. Кэнсиэр режиссера Михаил Степанов Даяна обраһын бары өттүнэн арыйарга кыһаллар суруктаах. Сайын зоннаабыта миэхэ. Мин бу автор мелодист Инна Донская диэммин диэбитэ, баһаалыста мин концерт үлэһэххин сөп ту диэбитэ. Конечно, үлэһэххэ дииммин. Элбэх ырыаны көтүппүт ааптар буоларын быһыытынан Даяна кэнсиэригэр үгүс элбэх доҕотторо, биир идэлээхтэрэ көхтөөх кыттыыны ылыахтара. Олор истэригэр Байбал Сэмэнэп, Айгылаан, Милена Борисова, Арыйаан, Ирина Розалина Файрушналар, Сахамин, Майя Сергина уонна да атыттар бааллар. Түгэнинэн туһанан, кинилэр буолаары турар кэнсиэркэ бэйэлэрин баҕа санааларын тиэрдэллэр. Биһи Иннаны кытта билсибиппит ыраатта. Хубу диэн өйдөөтөххө элбэх киһи опциянан хайдах билсибитин өйдөөбөт эбит. Ол иһин били размыта өһөҕөстүү. Но биһи Иннаны оттон Ариан балтыта буоларын билэбит. Уонна саҥа ырыаҕа эмиэ кыттыбыта ситиһиилээхтик. Уонна ол хаҕаттан өйдөөн истэн көрдөххө, наһаа үчүгэй качественный ырыалары таһаарар этэ. Именно бу суруйар автордар быстарыттан олох хайдара бэйэтэ ураты стиллээх, ураты хайысхалаах мелодии ырыаһыт курдук билэр этибит. Ырыа суруйан ыыппыта, уонна бу ырыаны или бэйэҥ, или кэргэҥҥин кытта иккиэн ыллаан диэн суруйан, записьтаан ыыттаҕа дии. Ону мин истээт даҕаны хадара иккиэн ыллырбытыгар бассар баайра дии санаабытым, ити эн суоххар диэн ырыабытын кэпсиибин. Мин Инналыын 2016-17 сыллардаахха билсиспитим. Ол саҕана кини буллан миэхэ ватсаабынан икки ырыаны суруйан ыыппыта. Эйиэхэ бассар ырыалары суруйдум, айдым диэн ону мин истээт даҕаны ынырыктык сөбүлээбитим. Оннуттан ол ырыалар таптыырга буруй суох уонна ый күҥҥэ талаһар диэн ырыалар буолаллар. Оннуттан үһүс ырыабыт 2019 сыллаахха быһыылаах этэ. Кини диэн эмиэ сүрдээх тэтимнээх ырыаны таһаарбыппыт. Баҕарыахпыт этэ бу бастакы айар түһүлгэтиттэн кынаттанан, тэбинэн, тирэхтэнэн, өссө даҕаны наһаа үчүгэй ырыалары айарыгар, эстрадаҕа саҥа тыыны бу курдук киллэрэн иһэригэр уонна үлэтэ-хамнаһа үүнэ-сайда турарыгар ис сүрэхпититтэн биһиги баҕа санаабытын биллэрэбит. Оҕо сааһын баҕа санаата хайаан даҕаны туоллун. Бэлэмнэнии үлэтэ күн-түүн уурайбат, барыта көрөөччү астына, дуоһуйа, ураты иэйиигэ ылларарын туһугар оҥоһуллар. Бастатан туран оттон бэйэм бэйэбэр киһим биир бастаан бэйэтин били хайыр буллаажы ийэм кэс тылын толорукпун баҕарабын диэн аха уонна автордары биллэриэхпин баҕарабын автордарбын ыҥырбытым бу автордар хоһоонноругар эмиэ мелодия оҥорооччум оны кинилэр бу көрдөрөн эмиэ ыҥырталааммын билиһиннэриэхпин баҕарабын Оннуттан бэйэни билиһиннэрии курдук. Бэйэни билиһиннэрии дьоҥҥо бу мин маннык баарбын, бу ырыа хуруйабын диэн оттон бэйэм бэйэбэр отчуотум курдук буолар уон сыллааҕы айар үлэм. Биирдэ көстөр дьүрүскэн маанылаах түһүлгэтин ончу көтүтэр сатаммат. Онон дууһалыын манньыйа, сүрэхтиин сылаанньыйа алтынньы сэттис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Инна Донская Дайаана бастакы айар киэһэтигэр күндү ыалдьыт буолуҥ диэн ыҥырабыт. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ чахчы үрдүк таһымнаах кэнсиэр буолаары турарын бары бэккэ диэн көрбүт буолуохтааххыт бу манна күн өркөн устудьуоннара эмиэ кыттыыны ылыахтара. Ону тэҥэттэн бу режиссерынан Михаил Степанов эми үлэлии-хамныы сылдьар. Оннуттан чахчы үрдүк таһымнаах, эриэккэс көстүүлээх, онтон саҥаттан саҥа араас нөмөдөр бар буолуохтара. Онон хайаан даҕаны бу кэнсиэргэ баран ис дууһалыын сынньаныаххыт диэн бигэ эрэллээхпит. Оннук би бу бастакы айар киһи хаһан баҕар ырыһыкка долгутуулаах буллаа айа тута сылдьар киһиэхэ маныха да биһи биллэн турар ыраас куолаһы истэ ди өйүү даҕаны этэргэ ылы механаабар бардаххытына эһиги чуҥкуйуоххут уонна сыстарыаххыт суоҕа. Усена кэнсиэрдэр элбэхтэр, театрдар эмиэ сезоннарын саҕалаабыттара. Онон тэргалы ханнык баҕар, тугу баҕар хөбүлүүр киһи бэйэтигэр син биир сөптөөҕү булан сылдьар. Онон ити айар киһилэргин холбура эдэр ырыһыттар тахсаллар эмиэ үчүгэй диэн бэлэтиэххэ наада уонна кэлин этиэххит бу Инна Донская Даяна мин бастакы айар киһитигэр сылдьыбытым диэн дии сиэннэргитигэр кэпсиэххит. Оннуттан билеттер сытааны бааллар диэн истибитим, аҕыйах хаалбыт этэ. Эһиги бүгүн атыластаххытына механабар ылыаххыт. Онтон көрөөччүлэрбит биһиэхэ туох дииллэрий? Таһырдьа кыратык тоҥорбут, 8 кыраадыс тымныы, ыччуу буолбут дииллэр. Онто биллэн турар дьиэлэрин таһынан эмиэ хаарыскаҕа түһэрэн биһиэхэ ыыталлар. Махтал. Астык дии бу кыратык аажу түспүт, кыраһалаан турар хаартысканы биһиги көрөбүт. Уонна биһиэхэ манна туох диэбиттэр этэй? Абыйга хаарбыт ууллан эрэр диэбиттэр. Уонна үрдээх үчүгдүк көрбүт күн бөҕөтө. Өссө дьон маннык гынар эбит дии. Тоҕо бу маһалдьыталларый? Маны киһи чэйгэ эгин били иһэригэр уонна бэл диэтэр бу түннүктэрин эмиэ маннык киэргэтэллэр эбит. Олус үчүгэй. Сөп, уонна буллаҕына элбэх аны эмиэ аны маны ыыталлар, суруйаллар. Биһиги билигин күндү доҕоттор ити чэй диэтим дии, ону маны оҥороллор диэн Сахабыт сирин үүнээйилэрэ оттон биллэн турар элбэх сайын устатаны хомуйаллар уонна чэй гынан иһэллэр, кыһыны быһа истэххэ били тумуулаары иҥнахына көмөтө элбэх. Оннук ээ. Маныаха дьэ күн дэлэй биэриэ эһиэхэ көмө тирэх буолуоҕа сүбэлиэм алыа. Чай барахсан киһини уоскутар, сылаанньытар, налытар, ардыгар ыарыйдахха эмтиир туһалаах. Кучу чай кутуом, маннык ылабыт уонна ыан кэбиһэбит. Гвоздика кутуохпут, бу противомикробнай местное диэхпин баҕарабын сөп. Бу моонньоҕон сэбирдэҕэ баар манна. Дөлүһүөн. Дөлүһүөн сэбирдэҕэ баар. Бу сэбирдэхтэр олус күүстээх, олус химическэй составтара эмиэ толору буолар. Дьонтон аппыбыт. Компот курдук. Күндэлэй биэригэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги салгыы барабыт Сахабыт сиригэр физкультурнай хамсааһын быйыл төрүттэммитэ, 100 сааһын томточу туолла, оннотон бу сүнкен элбэх үлэлэр ыытыллыннылар, бу сүүс сылыгар анаан, оннотон сыл эргиччи араас тэрээһиннэр, күрэхтэһиилэр эмиэ ыытылла тураллар, оннотон салгыы бу туһунан кэлэр сюжекка көрөх. Нарета билим буолла Герой Якутского спорта диэн ааттаныахтаах. Иккис кинигэни буолан Родион Юрьевич Кривовинсон оҥоро сылдьар. Кини спорт историятын барытын хабыахтаах. Урук тоҕон сылыгар Валерий Кочневтыын оҥорбутун эбэн хаҥа парыйаанан оҥоруохтаах. Уонна Владислав Петрович эмиэ бэйэтин урукку мунньубут энциклопедия курдук спортсмена тустарынан кинигэтин оҥоруохтаах. Ону гынан билигин спорпутугар кинигэ элбээтэ. Мин ити тахыбыт кинигэлэр баатын мунньабын. Бу примерно 236 кинигэ спортка сыһыаннаах баар диибин. Спортка кинигэлэр тахаллар быйыл Куоркуҥҥа үс кинигэ таҕыста Дмитрий Петровичка. Ону таһынан улуустарга, куораттарга эмиэ кинигэлэр тахаллар. Ол кинигэлэри баатын мин көрдөөн ыламмын манна музейбар мунньа сатыыбын. Андес миэхэ тустуу биэрбит кинигэлэрин сүүсчэкэ кинигэни бу дьон көрдүн диэммин манна аҕалан туруорабын. Оройуоҥҥут спортивнай хайдыытын хайаан даҕаны хаачыскалааҥҥын биһиэхэ ыытыахтааххыт. Ити курдук Сахабыт сиригэр физкультурнай хамсааһын төрүттэммитэ сүүс сылыгар аналлаах дьаһаллар көхтөөхтүк ыытыллаллар. Спорт куттаах Сахабыт сиригэр физкультура уонна спорка көлөһүннэрин тохпут, кылаатарын киллэрбит ыччат улахан дьон спортсменнар, ветераннар элбэхтэр. Сыл бүтүүтэ бастыҥнар улуустарынан, куораттарынан өрөспүүбүлүкэҕэ бэлиэтэниэхтэрэ. Биһиги биир дойдулаахтарбыт биир дойдулаахтара Сардана Трофимова бу ситиһиитинэн ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн турабыт. Саха сирин спортсмена Сардана Трофимова Азиатскай оонньууларга Кыргызстантан күрэхтэһэн боруонса мэтээли ылла. Биэтэккэ 2 чаас 28 мүнүүтэ 39 секунда кэллэ. Ис сүрэхтэн биһиги эҕэрдэлиибит. Өссө элбэх ситиһии эйиэхэ баар буолун диэн баҕарабыт. Ис сүрэхтэн спорунан дьарыктанан чөл олоҕу тутуһуҥ уонна сүүрэ-көтө сылдьыҥ. Дорооболорун эфирге сонуннары көрөҕүт. Дьокуускай куораттааҕы үһүс нүөмэрдээх балыыһаҕа дьаҥтан утары уопсайа 24 тыһыынча быһыы дозата кэлбититтэн 14 тыһыынчатын номнуо дьоҥҥо туруордулар. Балыыһаҕа иһитиннэрбиттэринэн быһыыны ылааччыларга Ультрикс Савигрипп диэн дойдуга оҥоһуллубут вакцинаны биэрдилэр. Быһыыны ылан доруобуйаларын бөҕөргөтүөн баҕалаахтары үлэ күнүгэр сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыска диэри 414 нүөмэрдээх хоско кэтэһэллэр. Ультриксы биһиги доруобуйалара мөлтөх, кырдьаҕас, хроническай ыарыылаах, беременнай дьоҥҥо туруорабыт. Поликлиникаҕа табага, хатаас балыыһалара прикрепленныйдар. Прививочный кабинетка в среднем 6-7 киһи кэлэн ылар. Биһиэхэ өссө прививочный бригада бар. Участковый медсестралар манна сатаан кэлбэт лежачий пациеннарга надобу баран прививка туруораллар. Кыстыкка киири кэмигэр уоттан-күөстэн сэрэтэр, өйдөтөр үлэ күүһүрэр. Баһаары утары сулууспа салайааччыта Хатастааҕы баһаарынай чаас үлэһитинээн Федоровтарга сырыттылар. Биэс оҕолоох ыалга автономнай тэрили дьиэ эркинигэр босхо ииллилэр. Федоровтар мэндиэмэннээх улахан дьиэлээхтэр, халлаан сылааһыгар электрическэй оһоҕунан сылыталлар. Кыһын эбии маһынан оттоллор. Ити иһин баһаары биллэрэр дьоҕус тэрил холботоллоро тоҕоостоох. Уопсайынан республика үрдүнэн туһааннаах үлэһиттэр биэс тыһыынчаттан тахса итинник аппараты анал акция иитинэн туруордулар. Думаю, пожарный извещательтан ураты рысы модуллаах эми извещателлер бааллар. Оннуктары биһи холоро госпрограмма иһинэн эми элбэх оҕолоох администрация кытта эми туруорабыт. Үс тыынчатан таххан уже биһи турдубут. Адырсы модуллаах теме боллааны үлете эми маннык простой извещатель курдук үлелир. Но ол гынан баран туохха телефоҥҥа холор хаһаайыҥҥа да буоллун холобура сосед кардаганы холобура туох келер, сигнал келер, сообщение келер. Горнай улууһун Лука Харитонов аатынан Маҕарас орто оскуолатыгар үөрэх сүрүн чааһын таһынан оҕону кыра сааһыттан үлэ сатабылыгар уһуйаллар. 2005 сыллаахтан агро хайысхаланан ынах сүөһүнү, сылгыны туталлар, оҕуруот аһын хото олордоллор. Оҕо сатабыллаах хаһаайын буола үүнэригэр оскуола аграрнай хайысхалаах үлэтэ улахан төһүү күүс буолар. Сыллата оҕолор тобулан таһаарбыт саҥа сүүрээннэринэн араас бырайыактары олоххо киллэрэллэр. Быйыл иһэр ууну ыраастыыр оборудованиены ылынан үлэлэтэн эрэллэр. 500 миллилитрдаах 1 уонна 19 литрэлээх иһиттэргэ ыраас иһэр ууну кутан оскуола иһигэр нэһилиэнньэҕэ тарҕаталлар. Билигин оҕолор ортолоругар иһэр уу эмблемэтин уонна этикеткэтин оҥорууга күрэх биллэрбиттэр. Орто көлбүтүгэр эбээбитигэр водобуоспут тиэйэн ылар уонна бу 2 тонналаах цистернаҕа кутар уонна очисткаҕа ааһар үс ступеннаах уонна бу 1 тонналаах цистернаҕа түһэр. Ол кэннэ бытыылкаҕа ыраас ууга кутабыт. Биир үөрэнээччибит үөрэтэн көрүөхтээх, эбии маны арендаҕа ыланнар оҕолору бэйэлэрэ хамнастаан онтуйдарын улууларын батарыахтаахтар. Иһиэххэ сөптөөҕүн диэн Роспотребнадзор ирдэбилинэн эппиэттииргэр заключениетын ылбыппыт. Үтүө күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Учуутал уонна уһуйааччы сылыгар иитинэн бу оҕо хамсааһыныгар үгүс үлэлэр ыытыллаллар. Бу күннэргэ Саха сирин үөрэнээччилэрэ Бурятия Республикатыгар тиийэн доҕордоһуу ситимэ олохтуур айантан кэллилэр. Сиһилии Таататааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Инники көлүөнэни иитиигэ кэлэр солбугу бэлэмнээһиҥҥэ оҕо тэрилтэтин оруола сүҥкэн. Киэҥ сиринэн сылдьан биир саастаахтан кытта алтыһан, оҕо сайдар, билиитэ, көрүүтэ кэҥиир диэн санааттан тэриллибит айаҥҥа республика үс улууһун үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Бырайыак оттон иитэр-үөрэтэр суолтата олус улахан. Эдэр үүнэр көлүөнэҕэ төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрэргэ, кини норуоттарын культуратын билэргэ, оҕо тэрилтэлэрин сайдан үлэлээн кэлбит историяларын билэргэ, оҕо бэйэ-бэйэтин кытта алтыһарыгар аналлаах уонна хас биирдии үөрэнээччи билиитин хаҥатарга аналлаах бырайыак буолар. Ыалдьытымсах бүрээт омук бэрт сэргэх көрсүһүүлэри бэлэмнээбит. Норуот олоҕун-дьаһаҕын, култууратын киэҥник сырдаппыттарын, үгүс кэрэ-бэлиэ сирдэринэн күлэйдэппиттэрин, биир саастыылаахтарын кытта ирэ-хоро кэпсэппиттэрин оҕолор астына бэлиэтииллэр. Чита куоратын төрдүн тоҕус нүөмэрдээх оскуолатыгар тиийэммит, ахсыс кылаас оҕолорун кытта профориентация тренингар кытынныбыт. Уонна декабристар уонна кыраайы үөрэтэр музейдары сэҥээрэн сырыттыбыт. Наһаа үчүгэйдик барытын кэпсээтилэр. Спящий лев диэн хайаҕа тахсыбыппыт. Онно ойуурдары, хайалары уонна Сэлэҥэ диэн өрүһү көрбүппүт. Буряттар культураларын көрбүппүт, кинилэр биһиэхэ ырыалаан иһитиннэрбиттэрэ, чэйинэн, халванан уонна лэпиэскэнэн күндүлээбиттэрэ. Национальнай таҥастарын кэтэн көрбүппүт уонна кинилэри кытта тэҥҥэ үҥкүүлэспиппит. Саха Республикатын государственноһын күнүгэр Ойуунускайга аналлаах хоһоону Бурятия куоратыгар аахпыппын киэн туттабын. Бу активист, үчүгэй үөрэхтээх оҕолорбутун өссө сайдалларыгар, элбэҕи билэллэригэр туһалаах диэн төрөппүттэр өйөөн ыыппыттарыгар, үбүлээбиттэригэр, биһиги барыыбытын-кэлиибитин хааччыйбыт улустааҕы үөрэхпит салалтатын үлэһиттэригэр, бары уопардарбытыгар улаханнык махтанабыт. Уонна оттон инникитин даҕаны маннык бырайыактарга оҕолорбутун кытыннара, сайыннара туруоххайыҥ. Маннык тэрээһиннэр оҕолору үтүө санаалаах, доҕордуу сыһыаннаах, инникигэ эрэллээх, саҥа үйэ ыччатын олоххо бэлэмнээх буоларга иитэллэр. Вера Матвеева, Саҥа күн, Таатта. Күнү көрөөччүлэрбит, оттон буоларын курдук хас бээтинсэ аайы айар кинигэ кыһата биһиэхэ саҥа кинигэтин билиһиннэрэ, туох тэрээһиннэри ыытаары сылдьалларын билиһиннэрэр. Онон биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Данилова. Үтүө Сырданан Аһаатын хаҥа кэлигэрбиттэн саҕалыам. Василий Рожин «Уот сүрэх» диэн хоһооннорун хомуурунньуга таҕыста. Оттон Василий элбэҕи эрэннэрэр эдэр бэйиэт этэ. Оттон ким эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтара диэн буолар. Народнай бэйиэт Наталья Харлампьева бу киирэ тылыгар үчүгэй баайды хоруйбут. Киниттэн улахан поэт буолара хаҥарарыттан, этэриттэн, тыынарыттан кытары биллэр этэ диэн. Кини хоһооннорун ааҕаатын кытта оттон хоспут иһигэр ураты салгын дьикти эйгэ кэлбитэ диэн. Аны кырдьык ата аахтым, оннуттан Эдэр киһи диэтэххэ, били таптал эрэ лириката буолбакка, гражданскай лириката күүстээх диэн бэйэм көрдүм. Онтон олох эдэр сааһыгар бу анал байыаннай дьайыыга бэйэтин баҕатын хоту баран сырдыктыынан толук уурбута. Онтон бу күн бэҕэһээ бу саҥа кинигэтэ күн сирин көрдө. Онтон айар маҕаһыыннарыттан ылан атылаһаарын. Оҕолорго анаан Софья Белова көһө сылдьар дьиэ «Дом, который путешествует» диэн икки тыллаах нууччалыы уонна долганскайдыы остуоруйа таҕыста. Онтон били долганскай тыл да биһи хатылыга олус уруу дии. Бу аатын да көрөн бараммын бастаан тоҕо диэбиттэр иин дии санаабытым. Онтугам арыйан да бараммын улаханнык били хахалыы курдук хоруллар. Онтон хахалыта улахан киһи ааҕан холобура оҕотугар кэпсиэн сөп. Бу манна оҕо Сережа диэн иккис класс оҕото эһээтигэр тундраҕа ыалдьыттыы барар. Онтон бу хоту дойду туох түргэннээх сырыылара били приключенческай жанрга уруллубут үчүгэй остуоруйа. Онтон биһиги бу хотугу омуктар аҕыйах ахсааннаах омуктар норуоттар тылларынан кэмиттэн кэмигэр мындык кинигэлэри таһаарабыт. Аха, онтон кэлэр сылбыт тиэхэ Кэлиэр дии. Аха, тубу аҕыйах ыйынан, аҕыйах хонугунан буолан туруоҕа диэххэ, онтон мындык халындаандарбыт кэллилэр. Саха ыалын халындаара бу отрывной буолар. Онтон манныгы хайылла ылаллар эбит дьаххан. Ылаллар, миэхэ акаастыыллар, мин оло була-булабын ыытааччыбын дэриэбинэҕэ. Аха, bunна Наһаа туһалаах. Күннэтэ буоллаҕына били туһалаах сүбэлэри, рецепттары хынньалаҥҥа кэпсээн даҕаны кылгастык киириэн сөп. Онтон Сүбэлэр иҥнэл Муна туура сылдьан онтон мунньаллар эбит. Мин эбээм холобура мунньар, онтон миэхэ туттарааччы диэххэ үчүгэй тохтары уонна бу маннык Туттарбаттар игин. Аха, маннык тохтар настеннай халындаардар таҕыстылар. Ыйылан кэбиһэр онтон Азыр сиргэ диргэ олоҕаатта үчүгэй. Дьэ, дьэ, дьэ. Киһи аппетита. Опсана халандар бу дьиэҕэ баара үрдээх табыгастаах холобура киһи күнүн дьылын турумнууругар бүгүн ханнык күнүй манна тугунахха хэбити. О, бүгүн бээтинсэ эбит очоҕун харгылааны ыытар эбит ииннен көрөргө бат. Оннук көрдө. Онна бу тус бэйэҕэ туһаныыга баҕа санааҕын сыалга кубулут диэн астрологическай халандар таҕыста. Бу маннык үсүһүн таххар диэххэ биһиэхэ. Наталья Гуляева туох баци метафизика айын специалиһа буолар. Онтон маннык Бу күҥҥэ тугуныахтааҕым барда или хайдах да бу мана. Холобура бу таптал энергията бизнеска туох Итинне таптал энергетер тугуныахтаахпытый? Холобура. Аты үчүгэй. Арас офорус. Таптал өтүгэр били табыллыы дии курдук. Табыллыы болар дии. Аа, лус үчүгэй. Аха, тубанны кентер үчүгэй бахара, онтон ахарын дии. Олар киргүдү. Наһаа үчүгэй дии. Онно маннык тохтаах диэххэ карта желаний. Бу билигин чахчы элбэх киһи маны хөбүлээн туттар дии. Аха, тобаҕаһанааҕын сыалга кубулутан, онно мин хаама хөбүлээбитим, манна бүтүгэр хаччы мунньунар туох баар эбит. Аха, манна холобура күн аайы бу мантан ханнык эмис сууманы уурдаххына аһыл бүтүүтэ 66 тыһыынча хэттэмээх тоҕон тахсар кубайын Хатан да туа дьоҥҥанан Ура-ура хатан иһэҕин. Онно сыл бүтүүтэ Ити халандаары айар кинигэ хатыттан тиийэн ылабыт дии. Сыанасы төһөнүй? Удамыр. Халтон тоҕустан хагаланнар икки мөһөөх бу астрологическай түөт мөһөөх кэриҥэ. Аха, онтон өссө да кэлиэхтэрэ, күүтэбит, өссө үчүгэй халандаардары диэххэ. Онтон учуутал үрдүк ааккар диэн ахтыы кинигэбит таҕыста. Түгэни туһанан тааспыт учуутал күнүн эҕэрдэлиибин. Бу манна буоллаҕына народнай кинигэ диэн били кэпсээччибиттии бу кыһыҥҥыттан. Ол онно били бүтүн республикаттан били учууталларыгар махтанан хомуйбут ахтыылары киллэрдибит. Аха, то бу атыыга хуох диэххэ, тоҕо диэтэххэ, то манна били ахтыы киллэрбит дьоннор бэйэлэрэ ылаллар. Тоҕо кэпсээтим диир буоллахха, тоох быйыл республика үлэ хала биллэриллибитэ, онно айхаллан үлэ киһитэ диэн туох проектаахпыт, онно хомуйабыт. Онуттан НВК-ны кэлин хөрүбүлэйгытынан эҕэрдэлиибит, онно бу саҥа күн редакциятыгар хэмэй Махтал, Наталья. Айар кинигэ кыһатыгар эмиэ биллэн турар биһистиһини баҕарабыт. Уонна Өссө даҕаны ити курдук чаҕылхай таһаарыылар баар буолуннар, өссө даҕаны күүтэбит уонна сэмэй бэлэхтин иһин махтанабыт биллэн турар. Махтал. Аты көрөөччүлэрбитигэр этэбит, кинигэни тааҕын, кинигэни таптааҥ, өрөбүллэргэ биллэн турар ааҕарга мен мин ханаабар олус тоҕоостоох. Би эн бүгүн халандар ыла барарым булын ханаабар. Барарым боло дьэ араас интэриэһинэй кинигэлэр таххыбыттар да киһини үөрдэр. Угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Өстөгүл үтүө сарданан мактанабыт саха каналын кытта бу түһэ сарда бииргэ буоларгытыгар. Дьэ, то күнү көрөөччүлэрбит бэрт сотору дьэ эстрадабыт чаҕылхай сулуһа Айса дьэ маҥнайгы айар кэһэтэ буолаары турар, оннуттан Айса бэйэтэ долгуйаҕын сылдьара буолуо, оннуттан бэлэмнэнии хайдах бара турарын биир идэлээхпит Аскалон Семенов билистэ, алгыы материалга көрөххө. Идэтийбит үҥкүүһүттэри кытта тэбис-тэҥҥэ бэрт имигэстик хамсанар Айсаны сорохтор бастакытын көрөргүт буолуо. Бу барыта хас да ыйдаах дьаныардаах дьарык, наһаа чэпчэкитэ суох суолу талан бэйэни тургутуу түмүгэ буолар. Улаханнык үҥкүүлээбэтэх киһи үгүс үҥкүүгэ сүрүн миэстэни ылан, тэтимнээхтик хамсана сылдьарбыттан бэйэм да сөҕөбүн, диэн бүгүҥҥү дьоруойбут санаатын үллэстэр. Мин бэйэм үҥкүүһүтүм буолбатах буоллаҕым дии. Онон онтон тахса үҥкүүгэ бэйэм тэҥҥэ үҥкүүлэһэммин аан маҥнайгыбын дьэбээбин холонуу курдук буолар буллаа дебатта. Алта чаастаах бэлэмнэнии кэнниттэн Айса тута атын бэлэмнэниигэ тиэтэйдэ. Привет, бу Маливаниктартан бүттүм. Үсүҥкүбүтүн туруордубут, онтон былаана докторга бардым, ураннарга бардым дальше. Ураннар кэннилэриттэн заводтарга репетициялаахпын, ол кэнниттэн дом музыкантов музыканнарбын кытта репетициялардаахпын. Кини хас биирдии күнэ, хас биирдии чааһа барыта эрдэттэн былааннанан суруллан турар. Биир да түгэни мүччү тутар сатаммат, барыта көрөөччү туһугар. Ладно, давайте начнем. Когда заходите медленно. Үҥкүүһүттэр толорор хамсаныылара ырыа ис хоһоонун арыйар суолталаахтар. Саалаҕа хайдах киирэллэригэр тахсалларыгар, бэл диэтэр хайдах таҥналларыгар кытары барытыгар кэнсиэр режиссера Дмитрий Васильев күүстээх болҕомтотун уурар. Кылгас сынньалаҥ кэмигэр Айсаҕа сөптөөх суолу ыйар, сүбэлиир-амалыыр, кэнсиэр саҕаланыаҕыттан лоп-бааччы, чаһы курдук чуолкайдык ааһарын туһугар бары сыратын уурар. Мин доҕорум эмиэ хас да сыл буолла бииргэ үлэлэспиппит. Саамай оттон билигин чугас киһим, уонна бииргэ оттон этэргэ дылы инньэлээх сап курдук күнү уһа бу дьылпыт ыйтан ордук буолла. Өссө чаас кэриҥэ сэргэлээх уоттарыгар бэлэмнэнэн баран, дьэ, тыын таһаара, дууһалыын уоскуйа мусукааннар дьиэлэригэр кэллэ. Суох, кини манна сынньана кэлбэтэ. Эрдэ эппиппит курдук сарсыардаттан түлэй түүҥҥэ диэри хас биирдии чааһа буолаары турар кэнсиэркэ бэлэмнэниигэ анаммыта. Мусукааннар дьиэлэригэр тыыннаах доҕуһуолунан норуот биһирэбилин ылбыт ырыаларын чочуйар, ымпыгын-чымпыгын быһаарар. Бу уолаттар кэнсиэркэ биир бэлиэ миэстэни ылыахтаахтар. Сөбүлэһиҥ, хас биирдии саха киһитэ тыыннаах муусуканы олус үрдүктүк тутар, сүрдээх сыаналыыр. Кэлиҥҥи танцевальнай ырыалар кэннилэриттэн игин үксэ билбит дьон элбэхтэр. Онон дьон били маннык туох тиһаныллар буллаа ди. Нүктүргэн ырыалары үҥкүлүүр, этэргэ ылы били кылгас платьялары кэтэн тохтуур ырыаһыт курдук ылыналлар хорохорохтор. Оннук буолбакка бу дьэ концертпар күүстээхтик араас өрүппүн көрдөрүөхтээхпин. Тыыннаах доҕуһуолунан биир соһуччу нүмеринэн эстрадабыт биир ураты суоллаах маанылаах куолаһа Өркөнү кытта дуэттара буолар. Дьиҥэр бу нүмери кистэлэҥҥэ тута сылдьыбыттара. Ол да буоллар, көрөөччүлэрбитигэр быһа тардан көрдөрдөхпүтүнэ сатанар диэн санааттан эһиэхэ анаан сэгэтэн билиһиннэрэрбитин көҥүллээ. Айса ыллаабыта ыраатта. Үрдэ улахан практиканы ааһынан дьэр киһи. Кини дьэ Аркадий Алексеев труппатыгар өр сылларга үлэлээбитэ гастролга. Ити буоллаҕына үрдээх улахан эдэргэ дылы практика үөрэх буолар. Мин дьонум эмиэ урут Аркадий Алексеев бөлөҕөр киирэннэр эмиэ инник саха сирин бүтүннүү кэрийбиттэрэ. Айса буоллаҕына бу эдэр ырыаһыттартан оттон биир хаамай кэскиллээхтэрин диэн көрөбүн. Тоҕо школаны ааспыт киһи буоллаа дии Басатан туран. Уонна биир хайҕабыллаах өттө аҕыйах холобура ати аҕыйах ылыллаан баран тута концерт оҥорбокко бу кыдьыктыы артыыс быһыытынан ситэн-хотон материал мунньан бакаал өттүтүгэр кытаатан этэргэ дылы да билигин толору концертгэ биэрэр бэлэмнээх. Кырдьык, Айса тус бэйэтинэн үгүс саҕалаан эрэр ырыаһыттарга холобур буолар. Куруук саҥаттан саҥаны арыйар, айар үлэтэ сайдарыгар тугун да кэрэммэт, киһини долгутар куолаһынан, хайа да бэйэлээх уустук ырыалары холкутук толорорунан сиппит-хоппут артыыс буолбутун бигэргэтэр айар киэһэтин тэрийэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Кини бу кэнсиэригэр көрөөччүлэригэр тапталын аныыр. Ураты, хатыламмат, Дьокуускайга биирдэ да буолбатах таһымы көрдөрөн, күндү бэлэҕи утары уунар. Өр сыллаах үлэ, сыралаах кыһамньы биир сапка тиһиллэн, өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сыанатыгар алтынньы ахсыс күнүгэр саха дьонун хараҕар хатаныаҕа. Син биир бу маҥнайгы айар киэһэм буоларын быһыытынан үрдээҕин диэн долгуйа бэлэмнэнэ хаһыдьабын. Ураты киэһэ буолаары турар диэххэ наада. Өр даҕаны кэтэстим бу түгэни. Бэйэм оттон уонча сыл уже ыллаатаҕым дии бу улахан сыанаҕа ыллаабытым, туойбутум. Күндү көрөөччүлэр, хайаатар даҕаны бу кэрэ киэһэни кэлэҥҥит көрүн, Көтүтүмэн олох күстээх баай үлэ бара турар. Ис турукпунан, ис кыахпынан умнуллубат кэрэ киэһэни бэлэхтиэҕим диэн эрэннэрэбин. Онон күндү көрөөччүлэрбин барыгытын күүтэбин, кэлээрин. Урут урут ахтылаҕын сөммүтүн төрэн Арыйы харахтаргын аламай күн Дьэ, онон кэнсиэргэ эһиги тиийээриҥ Айса бастакы айар киэһэтэ. Бу түһэстэр биһиэхэ эҕэрдэлэрин ыталлар, ол курдук күндү аҕалаатар аҕаларын, эһэлээтэр эһэлэрин тапталлаах күндү киһилэрин Горнай улууһун Күрүөлээҕэр олорор Кононов Прокопий Софроновы 77 сааскын туолар кэрэ бэлиэ күҥүнэн ис сүрэхтэн эйигин эҕэрдэлиилэр, кырдьары билиммэккэ доруобай, чөл, туруктаах буол диэн баҕа санааларын ыыталлар. Эҕэрдэни кытта кэргэниҥ Ольга Васильевна, кыргыттарыҥ Майя, Мария, Наталья, Юлия, Лилиана, Анна, Светлана, Милена күтүөттэрин, сиэннэрин, хос сиэннэрин бары аймахтарын эйигин истиҥник үстөхтөрүттэн эҕэрдэлииллэр. Олус үчүгэй, оннуттан биһи эҕэрдэҕитигэр кыттыһабыт. Онтон дьэ Ньурба театрын ситиһиитин тула билигин кэпсиэхпит биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Ньурбатааҕы государственнай көһө сылдьар драм театр артыыһа Ньургун Михайлов, Үтүө Ону тэҥэ Ньурбатааҕы государственнай көһө сылдьар драм театр артыыската Мария Дегтярева. Үтүө сырдынан. Дьэ, бэстибээлтэн көтөн кэллигит Дьокуускайга. Бэстибээл туох бэстибээлэй, ханна буоллай? Хайдах аастай? Тэбэрет Хабаровскайга буолбут бэстибээл туһунан кыратык билиһиннэр. Хабаровскай куоракка быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллар Дальний Восток театрдарын фестиваля буолла. Онно Ньурба театра үһүс төгүлүн кытылынна. Быйыл биһиги Максим Кирович Амоһов аатынан спектакль көрдөрдүбүт. Былырыын 125 сылыгар турарбыппыт. Үчүгэй баайтык баран көрдөрдүбүт, мастер-класстарга үөрэннибит. Ол спектакль эрэ көрбөккө, мастер-класстарга үөрэнэбит, лекцияларга сылдьабыт, араас Москваттан, Санкт-Петербургтан кэлбит педагогтарга, режиссердарга, ол курдук Евгений Миронов баар этэ, кэлэн лекция аахпыта, көрсүһүү оҥорбута. Онон биллэн турар, атын театрдар спектакльлэрин көрөбүт, опыт атыстаһабыт, наһаа үчүгэйдик илдьэн кэллибит. Онтон бу дьэ спектакльтин көрөөччү хайдах ылыннай? Атын театрдар биэриилээхтэргит. Холобура Саха эриттэн бес театр кытынна. Саха театра, Ньурба театра, Үүнэр көлүөнэ театра, Мирнай театра уонна Дьокуускайдааҕы инклюзивнай Алгыс диэн театр. Ону эксперттэр, театроведтэр этэллэринэн холобура Саха сирин спектакльлэрэ бары биир хайысхалаах буолуохтара дии санаабыппыт. Эһиги, оказывается, бары туспа суоллаах, суоллаах-иистээх, туспа көрүүлээх режиссердааххыт биллэр эбит, онон көрөргө наһаа үчүгэй, интэриэһинэй этэ диэбиттэрэ. Наһаа үчүгэй дии. Театр сынан били театрга айа тута сылдьар били критиктары мээнин диэбэттэр быттайы кинилэр олох чопчу уот харахха этэллэр. Онотон Мария бэйэн тугу ордук биһирии көрдүн, холбуранна тиэҥҥин? Мен оттон бу хаҥ артыыс буоларым быһыытынан бастакы фестивальбыт буолар, эдэр артыыстар. Онно хаамай биһирээбитим диэн оттон үөрэнэбит, опыт саһыппылаайы, атын театрдары көрөбүт, манныктар эбит, оннуктар эбит диэн холбура үөрэх буолар биһиэхэ. Хаҥаны билэбит. Сүрбэ алтыстан төрдүскэ диэри. Открытияҕа, закрытияҕа оло бартыгар ырыттыбыт, күн аайы үөрэнэ. Онтон бу дьэ Дьокуускайга эмиэ спектакль көрдөрөргүт буолуо дии бу туһунан сиһилии. Бачча кэлбитчэ. Дэ. Дьокуускайга бу хэттис чыһылаҕа ола битэр хассын Россия моя история иккис этээһин улахан залатыгар Александр Островскай этиҥ диэн айымньытын көрдөрүөхтээхпит. Ол айымньы уратыта диэн иммерсивный диэн буолар. Хаха сиригэр бастакы формалаах диэтэхпэ хыспатын буолу. Ол иммерсивный хайдаҕый? Иммерсивный диэн лаата эм артистар холобура бу аттар олорон оонньуулар олорор онно маннык зрителин аттыга кэлэн олорор. Эн кэннигинэ оны хаама сылдьыан хэп, ханнараты хигге баран хаалыан хэп. Ол ата бу көрөөччү эмиэ сюжет улартыан хэпта. Отоннук мэһэйдэһиэн хэп дьиҥэр. Эрээрэн биһи билэми хаҥа боруобалыыр буоларга артистарга эмиэ туох Барта бэлэм непривычный диэбит кылы. Биле хаҥа буолан эмиэ зритель манна хараҥы не турар эмиэ соһутуулаах бээҕэр эмиэ. Оны тэһин бир хайдагара ол уларыты киллere хатаатахты киллериэхтэрин хэбэ буолу. Оны тэһин бир хайдагара бэйэҥ оонньуохтаах ирээккин оонньоон барыаххын наада. Оннук буолар эмиэ ыарахаттардаах оҕус буолар бу биһиэхэ. Мен абарты көрөөччүлэр наһаа чугаһаабаттар буолар, хадэр мин толлуом этэ. Оттон механы аха бу көрөөччү бэлэмэ хоох буллаа. Ата кэлэн тытан көрүөм этэ. А Ата индиктииллэр. Ээ, тытан көрүөхпүт кэллэххинэ индил тылында кэлэн баран көрөн мотураллар. Аны тыытыахха хөптө хоох. Тытыахха хөп дьиҥэр. Ол иммерсивно диэн тулар тытыахха хөпен оонньуһу дьаҥ ону зрителигэн элититин тутан илдьэ барыаххын хэп холобура. Ханнара бардыбы тема биирими зритель тутама хүүрэн хаалыаххын хэп. Эбэтэр оонньуһан киирэн барыаххын хөп. Взаимодействие зрителей кытта прямой. Ыйыты киин ыйытыахтарын хөп буллаҕа дьэ. Ачы били сыаната хоох маны көннөрү. Действие тэҥинэн бара турар. Хаста площадкаҕа манна дьиэлэрэ, онно таһырдьа диэбит курдук. Артистар постоянно чисто бары сылдьаллар. Наһаа ыйытык ыйыппаттара буолуо да буоллар это. Ыйытык ыйыттахтарына. Бу Дьокуускай куорат олохтоохторун дьэ сүрдээх интириэһинэй Ураты спектакль. Саҥа көрүҥ дии. Иккитэ оонньуубут. Аны билиэппит хыната ээ билиэппит миэстэтэ отуттуура киһини киирэр. Ээ, онно хааччахтаах дии. Хааччахтаах аны били сүүһүнэн киһи киирдэҕин баппат да бу барыта. Ол иһин ол отут киһи маннык батыйаха дьаһыына таһыанаҕа ким эрэ ханныгар хаана хаалыан хүрөҕө дьаһал да холорунан да кээһиэххин холобура. Ол иһин күҥҥэ иккитэ оонньуубута. Маннык биир улахан заланы хаста маннык точкаҕа араараммыт ол онон көһө дьон оонньуохтаахпыт. Зритель көһө дьахтаах. Ата холобура маннык тэҥинэн буолар да эбэтэр биир эргэ буолар да. Холобура биир хоско буолана икки хоско тэҥинэн буолбат не да? Ото оннук эмиэ идея баар тэҥинэн кыныахха диэн ону хорох зрителин холобура материалы билбэт зритель тугун хүтэрэн кээһиди сюжетный линиятын деген Холобур основной действие биир сына буолар, ол кэмигэр атын сыналарга эмиэ олороллор, бэйэлэрин образтарынан сылдьаллар артыыстар. Хата онно тэҥинэн ким бар? Ити Ньурба театрын каналы, YouTube каналла хабам айдем бар, историяҕар. Ол тэҥинэн оруобун онно спектакль бириэмэтигэр туспа бэйэтэ олорон ааҕа олорор буолар. Островскай пьесатын ол. Халыытын этэ, нууччалыытын этэ дуу. Тана көрүөхпүт, тиийэн көрдөхтөрүнэ. Тиийэн көрөр. Халыытын нууччалыы дуу. Ол барыта тэҥинэн буолар. Кини туспа онно олорор, ону тиийэн ханнык баар бириэмэ тиийэн истиэххин сөп. Ким туруорутай бу? Ити буоллаҕына Маргарита Васильева Хотууна диэн хаха эрэ улахан аҥара ситэ тугунан билэр аады диэн киинэннэн били көркүлүү видеолардаах, мем буолбут видеолардаах, онтуойбут билигин театр режиссера буолан үлээбитэ хаһыстаһала буолла. Ты. Уонна ти өссө бестибээлгэ эмиэ туспа анал бириэмийэни ылбыт этэ Театральный бестибээлгэ Дьокуускайга. Сатаҕа. Сатаҕа. Сатаҕа лучший Лучшая режиссура. Лучшая режиссура диэн ылбыта. Уонна лучшая женская роль второго плана диэҥҥэ тиксибитэ тиийбит эмиэ. Оттон Маргарита бэйэтэ бу үлэлэрэ чахчы олох уратылар туспа суоллаах дии. Онон оннотон бу испиктээкил эмиэ элбэх киһи сүтүн сүрүн кутун ылыа диэммит оттон эрэллээхпит. Онно отут эрэ миэстэ диэтигитти. Ини хантан билет ылалларый хайдах? Итини боллаҕына наһаа үчүгэй вопрос. Онлайн сайтарга Онлайн сайтарга киирэн лыахха наада. Эбэтэр социальный ситимнэргэ эмиэ баар. Ону буларын. Хайаан даҕаны мин санаабар эһиги көрдүүр көмүһү булар диэн буллаа дии. Эһиги көрдөтөххө били кэтиксиэххитин сөп. Махтал кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар айар үлэҕитигэр ситиһиилэри, өссө элбэх дабайыылары, өссө элбэх туруоруулары. Онтон көрөөччүлэрбитигэр этэбит, этэҥҥэ буолун, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри аныгыс эпииргэ көрсүөхпүт.